Jalo fa mau folo fa ile pa ia ma walunga sio chancho wachuru. Ile anga le o le tua. Wa tai tai mai lo soifua lau le o lo wola vai. Ia ai mai sio le soifua manuia o lo chancho wachuru. Tafa te tele o le kelope. Ia ole fo tatou toe ia vatuli ma fata e pe o le tala ia sauruanga. Ioi. Ia ile mau tole mali toa. Ia pe ua tatou fono so tuli fo ia pe o le tala. Ia ile fono whaana whanua nei malai o le maa. Ele o le ala taua. Ele rei vanga o le fiafia uia no tatou siutila maulula. Ia wala va le mafutanga i taua lantu le nei ala anta o le Blue TV. E whailea ma awala tatou te so tuli mo tatou militino fatasi. Wa e sila mai. Ia o fea le tūlangi o lo e maua mai ai le nei tautua ia so uma o le vai aso. Le fo toe a matalia le nei fiafio le aso. Fo aso tolu se fulu. Wa tatou iai le si ui o le tautua a se te malantouia. Ai tatou whaata pena e sabasabai ma fusi atu ma whaafeiloa i. I le masina lona se fulu. O le tausanga lua filu sumra whaar masina o ki topa. Ai tatou talanoa ia o ki topa ua tatou talanoa i le aso pae o le whanau. Ioe, le aso sao ta maiti o le whaata waina o alo ma whanau o le tātou o tunuk tati ala walanga tau te e ana ia sofa toa tātou urufalele ia o ki topa. Ai o te fia mana o e avele nei afiafi. Ma aunga sili ia pe upo whaila aunga o le tae au sili o le kai au sili. E ui tae au ma tae au. Au le tae au sili o le afiafi nei. Le o mawhaifoina e sila mai o lo foa ia le tuolo malosi. Malosi whaafawina. Ia mau fo ile fia. Toi savali mai e fa au le tautua ma le au nanga. I ia te oi sa mo le peli. O oio le titi, o oio le pale, o oio le fasolo. Ia o fea ta te fea lua iai, ma iai o te tamatama i vai tau le leo ni o talaunu. E sa mo au ni udia. Loto e fatu. Ia e o fo ile mafau. Ia e misi ia fo ile atunu ai mai se o ainga mai bele nei e fiafi. Fia le toko au no asiata. Ia o le tamor motu. O le motu e fai mea mawhai. O le motu e te le au le lei. Ia e se fo i le loto le lei o tangata. Beautiful Savai. Beautiful Savai. Ai vai vede manga yor kusinga o ngā pese a. Fama e atata mai, o na folinga, peo se arasi. My beautiful Savai. Ia, alena. Ia, o fui te popole o ia tātou mai upolu alanga. O tangata uma mai upolu. Oi mai Savai, le kumu ai upolu. O tangata uma ore motu tele. Le tau vai tumu ai. E le ei vai se upolu. E le ei sona. Pitanga po sona so tanga mele motu tele isa la fai. E ai sa welo mar pese aka maiki ta maiti mai papa isa taua ta maiti ole manto ma ta maiti ole enga io e ta maiti ole fau papa mar fa anu ali vai tu mo tai fale va o ya ma le tele mo ta fai tau lia ya mato sala fai e au lele hey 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 ka kiro o fia si pese le wa ia o te fia i pese o vivi inga o fio anga i tu malo pese manga ngai anga o kaule fia i pese fo e fa soro ma fo nga e ke e wa e ko ma fo mala kwa ma ko ma ke e o ko ki fa ko ma fo nga ko mo wa le dos ful ko sanga ru ia ke ale wa ka ngo fa mo i fo ile lu ki o ma fo ke ale wa i kai fo ru ko le ai au pese la ia mo me o fatu nga vi inga o fio anga ia o vi inga o le o langa peila le pese sia u a tali ile ia sai io Frank Sola okay tasile na pese mana ia ele ngalo le mativa o pese fa matala mai ai mele leima ano o le soifuanga ale pese la le sala fai e au le hey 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 esa wela mar hey hey nga esa boi ku atalo fatula ia ia te o to malava ile dei va ngole fiafi ia o to sa o fainga Samoa ia ele to suia ese poto po se vave
pa ia mai le amatanga e o mai ale ngā taanga o le langi ma le lalo langi le ngai ka kou ke ia. Ia o mamaluana i le ia se sina te toe suia. Ai a tango fo isa tangata e tau sui. Ia e vave fo ona sui ona fōlinga. Kasi rea vaenga. Eioi. Awa e tāhua ia. E longo fia le tangata matai, mato i ina, e ka ngofi e furi sai fa avai o nguu, ma furi sai fa lupenga o nguu, ma fa mua me ka kaunga fa muri, ai fa muri me ka kaunga fa mua, ko ese me ka kaunga fa upopo, ai fa upopo me kaunga ko ese. E tau te vaai e tino mai o lantou fōlinga. E si ka mai ki au vai ia kunga wako ia inga. E fa benga. E alua e te vai e tunga wa whaasa e sai. E alua e vai e tunga wa ati ele le tino. E fa benga soli. E fa benga unga ole mole tangata. E sui fa vai e mata fanua. Ioi. E wa ma vai nga fa pena. E fa benga e alua a ka vai kunga ia wa saupi ki ia ila le sikau au. Ia e aru vai kunga sa vali mai pe wa pi or kies. Ia e aru sa vali mai ke vai kunga wa eku. E aru e ke ko pe fai makongi le urua e karango pe fo ile le pe malu ia ala se suru malo si le la. Ole ese ngala na ai nana over yet. Ya ona o tatou fa talofa. Ele ya se sina te to suia ia se iota o fa vai wa umona ta mau e lo tatou tunu. Ya ole la walunga me uma. Ya ele ya se sili nei lo sua fo Yesu Keriso. O yo leola, o yo le alofa la vaia. Ioi. Ya le nei la ma go la fia te fia. E faa ta lofa mo folo fatu i le pa ia ma walunga se tatou tunu mai so se tunu ingo le nei lano langi ba silengo ko faka lofa ia fa penga te fa ta lofa tu i le fa ta fa o tuli manu te tele le lano langi ma tu saute se sifo se sai o fea lava le tunu o lo la vea i le fa sino manga fa ta fa po le fa ala potopotonga o le lano langi o te fa ta lofa tu mo o folo fatu. Ia ona famile upu mat a failaunga ia tatou sapai le ola ufai ngaluenga le tua. E matua le tu wa le ngaluenga pa ia le tua i le tau suina le ipu vai o le ola. A talo fai feo yo le tala le lei. Fata fai taulanga e fia. E ka le sia e fia. E te le tau tolo lowina. Mai ai e ka le sia na urua i tau nuu i Samoa. Se so o atuai le lona lua, lona tolu, lona fa, lona lima, lona ono, lona fita. E o ila fa inga umo e kalesia masi e kalesia fatoa taunu o tuana nafi. Fa dalo fatu i le suafa o Yesu Keriso. O le suafa o le ola, o le suafa o le manu malo. Te tonu o Samoa, au te Ronei, au se talia, a Amerika, tafa e fia o le atu lau. A dalo fatu asiata, malo fai o le faiva. Malo le lau ngai no le upo le do o le asora nafi. Ia o le aso, oi walanga o le aso sale nei Amerika la tau ia. Ia whaafta ia tu Happy Sundays mo o towi Amerika. Na taulo lotu. Sifa mai se kala. Na taulo lotu o towi Amerika. Ia po o ave foi le nei aso o se aso wa malo loa ile mana yo le la matulanga fa pena. Ia whaatalo fatu fa maru ia tu le tau aso sa. Ia i sauninga fo i fia ngai bali de aso. Ia fa maru ia tu le sapati ia ila tau o lo ile sapati. Aso to nai. Ya, o a foi e sikanga ka o le loku fa sa paki le sfalaile. Yo la malau ta unga fa talo fa tu de vanga le viafi. Ya, o le sola na fio le so sa la unga ina le upo le do mana yer mato o tu le so na fia se mato wa tamate tai. O le fa au tu ino le manto la unga ile so na fi. Sa maua mai le tusi a kolose. Kolose tolu a lona fa upo se furuma le lua. Ya fa solo ala ia le fa tau. E fata taula i le tūlanga foi lea o le alofa. E la le fai upuna i se furu ma le fa mai. A o le alofa. E lau tua ai mea uma. Oh my god boy. A o le alofa. E lau tua ai o mea uma. Ioe, o le ma ngai ia.
o le kusi fai kau lea. O le tusi fai tau lea se vai aku pe mo mai e la ka mo misale le wo malosi malo wanganga fia fai kau ale mau lea. Fengor kolo se fulu male sorry tolu fai pe suma lua su kol su fa su lima suongo. Ai o fai pre su fa na la ye le mau le na o le lo fa la tua. O le mana ia la o le mainga sia man tu to ma fa lenga. O le fa la tele ina o le mau lea. Kusia Paulo le kale si kolosi. Ya, o le tūlanga fu le o le alofa. Ya, ma winga uma o le alofa. E ai fua o le alofa. Ma mea uma fa pena. Wa yele skangaka. A kala ngoa mai ngei koe nga a mafuri maunga. A tala noa mai nei. Doe na e nga ngofa yaku. Koe nga a maale pe lepe farkikile. E ile stanga a tala noa mai. Ka o o la ina le lo fale te fo mesi mato fo ife awan nafi. E le fai ngo fie le o la inga. E o e fai su fa pe le na misa pe mo mai o le kolose e tonu fe pe su fa. E o e fa mai se le upo le tuan nafi. O le fai nga kai nga e o la inga le melea. Fai nga ka. E la le mauna mai e pe reference ia ile fai nga o le maulea. Ina ua mo le tusi mo kolonito. Na e tala no ai Paulo le tūlanga fo i lele. Ane maa ngai o le makanga sori wake ia waka fia whaasoa ile a fio ngā le tu. Ngai kalango ai la Paulo ile fai mai pēti tautala inga ngana tangata atoa maangeru ai le iso walofa. Lela, e fole lunga. Fai pule su whana, vai le maa ngai o le meo lu fai kau kuspa i ele sai sau le ke mankua. O le alofa, ngai hai lai taku. O le alofa, e lautua lea i nei mea uma. O le fusi lea e atoa ona le leia i oka se mangai. Ai ngā maka mera whai kaunga i runga sulu, me sukoro. Whamai, ia wha pale. E vele sulu, o le nei. Ia o ofu o utou le alofa muti vale, maleanga le lei, male loto maulalo, maleanga malu, male ono sai, wha pei oe, o filifilia ele atua. Ole reference man na ia tia ole maule sala una sia mantu fa fe ngele Jordanafi. E ai le fa singo manga o kanga ka ia ka umele upule. Alofa muti vale maleanga le lei male roto mawala lo maleanga malu male ono sai fa pei o e ufilfilia le tua. Longo winga. Ale aingi me ia oi. Ele ai ele ofilfilia o ele longo winga o ele sile filfilia e roko ru e to astele ni si o tan ele o kalangoa le mele ngi faife au ele o kalangoa ngi la kalangoa ya ka ko uma la kalangoa uma ya ka ko o le vesili la o ele ke ngi filfilia o ele lo waso ya o ji foi kai mi pe ngango ka fai wa ele si ka ma o le fefe longo ru e voi le stina le fefe e ron to ru ale man ia ai sa we mer fe upuna su e ru fa mai le alofa e lau tua le ai me uma ya o fa maro singa fa le nga ni foi va nga ma tanga o tato por kalami ya awai ke pisa mai le alofa nga fa yakua ya asu marka ko super mambo e mole ya asu super mambo e mo si ai nga ai o inga fa ko ai vai sa o foringa o ru ko ru le manga no ngofo e te le iwa ai mo i ona foringa ai nga o nga fai yakua ala le mea ko koe e fa mai ia ole mai asu aku i le i asu o male next door ko asu le si nga nga ko la ko longa lu po longa ko lu la ko sia uma fale wa tuli ma o Samoa luma tua au tafa at marisi au kafa kwa oi uma nga so o ko arfa ko nga so o ko arfa ko e la vea ko ma isi fale rai ko ma isi kwa o ile au kaf va ai fato a lev na lu no fies fulto sang ai fato ai va ai le foringa sa o si to ya o yan manga ko o polo maka ye ko nga ka fikuri ala lang kasu a me ka mai iyo
la ku nge le asa sa fe si di ba fe au fa ya nga sa ole le lu ai ta tu la fono e lo fatu le lu tu o ye le tu mo lo tu a tu mo lo ale tu la fono no na lua e lo fatu le lu tu o ye pe o la va tu ia pe o la va tu ia pe ia pe o la va tu o la nga fa ya kwa la ave mer kwa o au de sila fa fingi ele fa ele lo I o nga foringa sao ai lo I la nga miu ke va inga o nga de fa pa o ngoi pu ola ene me so nga fa ka kang ye pu ele ai maseleo a le finga la fa ye ai u ye o finga ka ya ele se la ka la fa finga e finga ka ya nga ola le me e finga ka feel like finga ngai me ya ai fa pena ai si o lo ma faina la to wo laina ya fa taua la ya uno wo te fa talo fa to I feel yo tala le ya ai foi la si foi fe au so le o le fia ye ku ro wala nga wenga le tu o le fia ye fainga e la unga upule so le ai u ouch fa me ga isi o ko inga fe o o le pato no e isi fe au fa penga sasa mai nge isi fe au o ko asusu wale mai ki le pisi o nga le kamane e moni o te le mer nei te fai ola a fe kauinge shopping center ka ke fiu e whakarkara ngoa umi wa o kai rore sa ka kupi ai o ka fe kaui kuku e ala ni ma ke kipo le Baron, oi, ka ro fara sunga va leo faru pe wa tong ya kur faru penga mua la kur faru penga mua le ai la kur si faru penga no nganu la kur si longa ko nu o nga le langi si sing ai ngale uma ya wa fa fela fe ke langa le ma ke fio ko kurikuri oh my good girl ya so di kong fa ya di nga feo na de upore ku ari o ko skai Kau fai ringa ko feo la upore aku ni sikai e wala nga o me umana na afia le la nga sia ma to vi au awa ye le sika ka o le masau ai wa fe kau wi fa afia maranga ko le kalesia ai mase me asi ka ngope e va ba ku me le fa ka po le ase me o mo mi ala inga mama ya la fa inga ko fa me ouch ate mai ngai o fi fi ya langa la mind you o fi fi o malava we don't need New Zealand America Australia masamo ai masa o fi fi o e mau mele ai leila tele o fa ya tu a me ata tu fi tawito o men tu pe no it's not for me I will go get there o look fa ya kwai I'm speaking on behalf of everyone e veia la kalanga le lo le ele fafingi e lo ele fafingi nga o le sia o kama la ko e kalesia e ula a me la open air fo nga e fa ma ke ki sa mo ale wa lo le ele fafingi la o le e ula ma foi la ke fainga nga fa kasi e karo la simoko e le lo ele ula le e vai ku nga e le lo makua le e ula mai anga pa o roi kai le me open air fo ngai o fai kai me o ia so ko anga le I leva nga sasa ma le fai au le fai tu fata si o to au pati mai ia la suma le wa io tasi le dei po tu to le nga wenga sunga le wa tongi ro ma le wa tasa sa wa marka malo ai le lulu ngor kuspa ia runga ma le na u fa pengi fa mauni le tu va ngoa mello mo ko kiro e vai sa o marka kare ki kiro mello mo ko le finger wen sa me ga me fa mello mo ko o langa e mala au de lewa e ka de o langa me disi au ka manga au ka fa tina o la ka langa va au de wa o mai leolanga Wale kari kongi ngane ko nga fale o langa papingi ya vai si vai oi fai ko umbia
wa ya le wa ya o e fa ya ko me ai mala au e se fa vasi ai me se la o le kele o kai mi kero awangi e se ki ai homeless o le meo le homeless sa mo le ngi si wa ya o ke o fa ya ko fika we mau fa fodinga ai ai fa pe me le homeless ya o o lai mo se Ia. Ia se si ke ua fale ango ile homeless ai la kula unga ke ua eko la ku eko la unga ile lofa. Ai ngalo ia oi sai pala vale ile esi kupe vo ile por furu ka vale. Ni ke la ua eko fa ya kunga ya me ve so fa fo se ia ku manga ala vo ia fa merkala le. Ai fa merkala le homeless ar sa mo ma ye pepelo ia ngo esi ko esi si di vai para vale ia. O le ka usa usa. Fatalo fatu li tote. Emma Jane Lawson ya lo fatu li tati na matua ioi. Ya o le tene pese ya mai le fio anga o yala. Ya me se foi tote le wo me pa anga mai ngor proclame tina ya vai moana America. Ya le mafuta me foi bes fo anti ya va. Le pai na i lo li. Ya talo fo fa malolonga le tua mo el tina. Ya ile dei foi tai mio le aso ya ila tau fo yo fe ngai manga se ngase o le tino wo ma pa ngai tama ma tu ma tina ma tu afa pe fa to tolia o ngase matulanga uma whatsoever ngase o le suka koko mau bolunga ma nga uma fa pena stroke ya so se ngase nai tama ma tina ma tu talo tu asiata mo fa malolonga le tua e to fa fo sielo to malosi ayo tato atu malolonga a foi mai tato me ia tu inai update ia ma se fa tu langa tu po mo wale tato il tato so ta inga ma si e si tato wa fa tala no anga le pupua mai la loi Hamilton ia ole tato au foi le under 18 ia o sesol pulenga au malanga mai sa mo under 18. However, if I lo fo, au tali el tatu fata tanongale. Se o kaku kolosi, se fesin kaku kala. E winga ile fa ala vele sa tupu mai. Ile au kilani sa moa. E le talonga o le talita. Le sa lui na ile liona mai lo li. Le talita. Le sa umawele esa United Brothers. E afe ye se fe sta tala. Ya e me se fo yo se development fo se update mai yo le tulanga le tato ile newsletter a si tato mo malolonga fo mai fa o tato updates Tembro batile o tolu se furu bare 5 minuti o nei le tu la e fa ile amatalia yo pro club le divango le fiafi ma tautia le tulanga o lo reportia mai ai se afa ile tolu waso toluai ile state of Florida Florida i America Southeast o le atunu America i Florida le tautia sila mai ai tele ia fale ia metotino o fale ngaina tulanga o tafenga o longa ia e se fo yo matangi ia o le ngoa o le afale po le hurricane le o Helene o Helene or however they call it ia o reportia mai ai silia le ono sfuru tanga tau mo fa mo wina o mali liu mo wailo la tau soifua ia i America ia tatu tau faita talo fatasi ia pe ona vatuna ia tama o tonga ia i lungole tolu aso taluai
ia matautia le tūlanga ia u whaatama ia whainga ale tamaitai o Helen o Heleni o Helene ia na u tau sila mai na ia tana matua ioe fele le solo nisi o fale ia o taavale o lo longa ioe ta fenga I mangala ia tatou tau faita talo fatasi ia I le saunga le mu talo sia o malutia nisi o soifua walanga o lebo ripotia mai usili ai le ono sfuru mo na tupu ia tangata wa fa ma widow maliliu ia o lo to be confirmed la vale to tele ia maleano ano ai o le tele o mea to dino ia o mea o ngā maota ta vale pisinisi ia ua fa le ngaina talu ia le fa ia talo fo ina ia wone ia ini nei o tatou tangata no sa moa me se fo o tatou so atu moto le Pasifika ia o afia ai I le fo I fa lave fa le natura ole isi tatou update le aso to na ina reportia mai ai le fai unga I ole talonga I le aukilani Samoa ia e faila upapa kiu le sko nga kulo mo le 12 te le lava malta ele o maloto blitina le ai ia ila to fans masani o wo mapaanga pese vo nai neighbors ya mai la to fo I le oni fans ai lo ai la to no tatu fa salong sa to atu tatu barbecue fa tawin fa te le to wanga le ai ile fia fila o la fele man to ususu nga pese fo male sunga fio nga to rumana ve misiru kisua I send that to the tangata ia te right then le fato a mai a ia o le talonga I le va o lo li alliance ma le au malosi fo I ale United Brothers pe ia o la to le umi ina mele le talita talu mai ni nai talonga wa ma vai atu inisio vai aso ia ma fa pe mai isi sau noanga se tangata na meli atu ia ua ku ia kamaka alo li ia le laufali ia ole ata na wai lunga langa nga e fasala lau solo atu le penalty try o fasala lau solo atu le to tele matulanga uma ia wo le wo utu tu ina tu lunga ole porkalame matulanga fa pena ai ole matua tele yo upu matala ia wa felava sai o manatu malangona ile falve lave botula mai wan o mo mai fo ile tele na share solo mai ile to tele pe no fa yatu langa nasa live ilunga le tadita tele lo ai po ta longa uma ai na o si vai ngole o se o tonga ma se fa matalanga o le tala le ile me na tupu ia e atangia mai lava na to te silatu e fallinga mai e la uma le taimi o la sili ia le au le fio ngolo li nei New Zealand ele o lo li Samoa nei New Zealand o lai sili le au lo li e lo suma le lua ele se furu mare fitu le au o miele tadita po le United Brothers o le lai pe tupu mai le sala muli o le sala muli le na fa sala ina le au lo li kiki roi fafo ele au le United Brothers ia malata tu wai lo le lenga score ia le au le United Brothers o le la sa fa tau uina I lo le line out le longa ua pe oni 2 minute pe walanga afua ku I le penalty tries le na award le lovely o le la pe ia tangia mai nga uma ia e ro mle fa ile lovely u fa uma matalonga now o le la wa tongi ia le line out matulanga fa pena ia award lo marsala o le penalty try pe la ina le ia tangia mai ai le fia o se tasi o tamatalo ia o le o le fa ilolo na suafa matulanga ia se tatia pe le o la fa isa ilinga la fa ile process ma mo e mai loa na te vai a fo ile video satu na tu ma mo e mai loa ia ma fai lo se fa o nga lima nga ile lo fali o le sao ma se awalanga I fai tau ese to telefo ye na lantu ia te wa ia o putu sao ele fa pe fo ye alo ila tato le la au langa tulo na te te sile fo I a uma uso tanga ile fio anga o lauli o le nu una ola e ai matulanga uma
ai le faia la se tala tele I vai au tafole fa ole tulanga ole vaenga o tula I mai wala ngai uma fo yo updating sa ma wala so ta inga le fio ngai le te fono le lakpi au kilani le Auckland Samoa le fio ngai af pule ai avec sa ma wala so ta inga ana nei le auli ya la ngai ta wa ona fi so sa tonu ilan to mo se update but first and foremost ya fa amola lo tu fo I meta wasu vai malu I pu ngai le fa fonga mai ma sila le tunu ya la ngai yo u ngafa tetele mo u tu tetele le fio ya o le sala fo ina o le sala fo yo le fa ole atali I po le uso tu le ya va tu fo I malu I pu enga ma fa to ese fo I le pa ia ma walunga Samoa I sa to sila fo ya la ngai le ya ele ia se faia onga ele se makua ele ai se uso o se kinga o se e faia ku sanga kama ero ka alo malo e malo vale malo ya mama ele ase se o nga mea la ngol tele a fo yo me faia tele na tau wale pua mala fo ya fio anga ma to fa pe fo la ya la ngol ngu wale o le ngu wale ngei da malia feno to fina ngalo iyo nana to sila tu fo ilafa ya e ke uma kama ka alo le momo e mai o le li ilea ele fa pe o se me a me o ele tele fa ya tula tau alo le tola le anga a to fisiri sa o mai atea o le ala le winga o nei mea ele e o kele kalia ka o kele kalia uma le to inga attitude o attitude nei ele tali ya ta longa ma o le vanga le ka kaun ko yang attitude fa pe nei however ya ele ya se si ato to el soi fuanga le nei ele ya se si ato to le ala foi la le te wasu vai malu puenga de fa fonga ma wala tunu ato sa mo ya la fuisa to sila mai yanga fo ia ala antali I male au fo I matulanga ia la nga ile si taimi e a uru tafenga ai fa ai se le futia vai singano ya le foila mo le fio anga upu matala tulanga uma ya ai ona ya ile fa ya tuale fio anga mal tapu inga malu sa mo ile fio anga le fio le sa oma maunalo fio matua mi se fo salva la sima no fo tu inga tuisamo ele yangi si o fai mai o mai fai ia pe fo isi au uma ai ila ofiso ta inga la anga ile fio ngai ile tai fono le ukilani Samoa ele o fa alia tele se fina ngalo ono le meta upu o lawa a o le unite le a ukilani Auckland Rugby Union o le fa marukele langa pauna o le saunoanga fo in fa ia mai le fio ngai le pule ia to mo se ma tala pe a mai o lo fa talia nei po fia a tua iai leanga o kuso o le waka ko wa afia uma ile fa maru mawalunga ma de tua mai ona o le fa o ngadi male o tula mai ele o faia se kama ka alo ele o faia se au mai mo a o faila fa ile lo fali a o lo fali nge o lo fali mai le fa maru tele e o le nga o le me kupu o mai a ona fa o atu le fa to senga ale fio anga ale au mai lona pulenga le au le liona mai lo li ya tau lantu le latu fa au lunga matulanga uma ya o fa ma wala longa ai se me o ke fa fe kai ile vaenga le ile mele na tupu walo le tatu tu malolonga wala nga pe ya lua stand by mela fa tatanong ai se me o te fa fe tai fa fe kai I finga ngalo mala malama au lua United Brothers mal au liona male au mai moa ele ai se vevesi nga kupu mai ai tulo le anga o ka ko kele manga nga o meia na foi na tau va ia tu le video e na umana fatino le tama ia le lana ia fa o nga manga ile lo fuli ia kaka ese mai lo ele sia kama ka alo le wala uri matoso ese mai bola ke uma ia ta mo e tu fo ile si au ia United Brothers fa ta ile yo tu tau mo fai e retaliate fo ila to ma take le mera yo la to lima le ai na wa tua tau mo fai fa file mo o fa fe kainga la ele I escalate tele fo ile ma vevesi malanga ma ile au mai mo fa tele fa ta ia te auto sa ia fa ta to fa ma le langa ile ka ka ko kupunga ko inga me ya ka ku ia ele vai ai le fala o tole tulanga wo ia ole update la na au mai ele fionga de te fono le fionga pule ai ia se I
whaatati atu se mātua e fisota inga i longa tono le vaiaso po le whaiunga le vaiaso. Everything is on hold. Se Italia le iloilonga a le unite le au kilani. Ia o le a le tūlanga o le a o mai. Ia ai la manu manunga mai tū te tele o le mea lea. O manu manunga mai tū te tele. E ono a afia ai ma le uni ma le kamirisanga. Tulou. Ia e tau te tatalo. Ia i for fui ngiu la palapa. Ia ua te lo fa ua mo le songa le akali. Tupu ai le. Tele aro le antole la. Ua le uti tau vai. A sa ola u tau wavala. Ia. O te iloa i al tama. Ia i for fui ngiu le la palapa. O a fo i whaasalanga ma mea o ia inga whapene. Ia. Kalia maleanganga mawalalo. Tātou talia maleanganga mawalalo. O fo i ne i se tūlanga whapea a mea. Ia, na pauna o le updated i le tūlanga mai o le vaenga o tautoi. A le ato e whaau au le tuli mata inga a siata o le tātou news lea. Po o whea e tua iai. Pe a maua mai se sifsota inga le lei. Ma le whionga le teitei whono. O le aukilani sa moa. Ia, le au mai moa. I o tau fo i holo whaia upu matala. Ia, mauru tō vai. Pe ana o whaia. Mauru tō vai. Tati antu. Ia, i whonga le tu la fono au kilani ma la tau fo i holo whaia mali poia nei vaenga. Tātou tapu ia po le ale. Ai, e ono o tūlanga fo i whape nei. E ono o ai le tu la fono fo i lea langa o le assault. Ia, e se la hearing wha alakapi. Ia, o fo i la inga o i le kula fongo le legal side of things. Ia, te la longa fo i la ua tā pena le tama ia. E na te talia ina o le ale tūlanga o ia te ia. Mai se fo ia, tā lo fai fo i mātua. Tūlanga ma ainga. Ia e mau pēli tō vai. Mau fo ili no fo le leo tātou. Ia e tātou tātia tasi le whaiva o tautai. I le whātou whala inga manino ai la tau te tauawa mea ina ma tā upu whapea. Tātou o le malolonga. A foi mai. Tātou whawheiloa ai. Ia le pulenga. A le tātou au under 18. Malanga mai Samoa. Ia o lea ua tō ai tau nuu i lau whanua o Aotearoa. E lalo i le pito nuu au le leile o Hamilton e po Waikato. Lea o mori tātou so te inga i lunga le Zoom. Ia ele lei fo i le si la fia le tōtele. Le au ngā le whai ngā malanga, wha moe ngā le whai ngā malanga. Ia au anfo ia so atofa mo tālonga pe a mai tātou malolonga. See you plumbing. Oh no, my hot water has run out. Stop working. I can smell gas. I'll see you soon. No job is too big or too small. We're here to help. Find your gas leak using top-of-the-line technology. Unblock drains using high-pressure systems or cameras. Gas fitting, water leaks. Replace, repair, job done. See you plumbing. My hot water cylinder exploded. There's no hot water. I'll see you soon. Ja, alleen maar wat. Whaangare tūtua le Pacific Easy mo au tupe whamamoni sa mo le masino ke topa ma maua i loa wanoa te oro mana manoa i whailonga tupe whase furutai lua se lau tā lau sau nia mo ana paanga. Lua se furu whailonga mo sa moa, an lua se furu whailonga mo tātou i New Zealand. Se ina whailonga se furu aso tō na i o vai aso te tasi. Manatua, o loa whaawau pēr lana whamitoa lima tāna pēr e whaonga ina le Pacific Easy app. E whaasau ina whailo teimi mau se leni pēr whaonga le tātou direct transfer. Tiposi mai o tupe le tātou account, ma whaamalia ina fasili lunga o telefoni o na whaatino leo le au nanga ai nga whapitoa. O lo avano peo tātou ofisa i o Tara o tāhu huma le taulanga whatau i mangele. Pa pēr e siria le fitu se furu tātou la lau wha soponi ai New Zealand. Mo nisi o whaptalanga wala au le o varu se lau o tasi ono po telefoni masani au kilani lua fitu ono fitu iwa fitu wha ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha Pacific Easy o lau pa anga mo tupe wha momoli i Samoa. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific.
The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Toe whawhilo ia juli taliu mai o le proklame o le tauta iai. I malolonga masani le reivanga o le fiafi o te fiafia whailo atu. Wa maua le tātou whiso o te inga ma le au malanga mamaru mai i Samoa a le tātou au loka pi le under 18. Ma le tua tātou tala noa le under 18 tu so le au fili le mai a onga first 15 na Samoa. E pele lai lo loko langa wa ufu iwa liva ngau vesi ai fo i au ia i taimi fo i o a onga uia. Ia... ai paule la vela ngai le I maua ngi camera kai mi nga o matou o mai matou au ele langi fa mau nga o au te via vai lo atu o le oi lunga le tanto sum a o laila loi Hamilton nei Waikato ia sia tato au malanga tau nu mai e le ananafi ia le lo tu va sa o tu wala ngai a mata le vai so le tato wa tournament o le sunga le Pristine o le asosi o pulea onga Samoa o ia fo i o le fafia ngainga o le kolisi mai nu au sala. Sunga whawhianga inga ia Reverend Fuatimu Posese. Ia po le sunga I le pulea onga. Reverend Fuatimu Posese. E rangata ilea, ia olo mua au mailana matu whaatalitara noanga. Ia, ele mua au kasi. O le mua au kasi ia o le moke le sala vai. Ia le whautautanga ia whaamoe tau loa. Iyo e, sala I vau. Sau I tamua. O ia o le sui te malanga. A o ia fo yo le pulea onga o le au kongu a leanga kele ai le vevesi o le mea inga o sia mpingi ka meki o le moku iyo pepese matua tau fia I uma malanga le li Samoa ai avere mako wipu sa va ia moa iyo so ngare le pulea onga ya ele le vai ngola via o te fia fa talo fa ma fa feilo ai ya lo va se lua so ngare fa fia ngainga ia malau sunga fo ile so I malanga ma lo le folau a fio mai runga tanto proclame ne vanga le fiafi ya tai ma lo foi lo fionga le fionga proclame lo fionga siata vange usama ai malai vai nga Rainga palauli, tala whawhoi le whawhonga mau al pai al tātou atunu, le ngata iau te rone, ia tapo inga, Samoa, ma lo soi whamanuia. Ka le sia, me se ma lo mo kako, aku. E dei lola utala le do fe tu lo sunga I pula. Wai mane foi na ia vanoa ni mua wa mawai mamantou wa vanoa mantou ni o tamitia o ngai e fai to mantou tala I pula. E dei lola wa ia tu le lua. E mai lunga o le tantou wa sum. So le o le fesiri mai ka po le mea o urua ngi coach fo ia le o le peleki teimi le malangai le o fa tu lua e fai o le lua papae. Iyo, ele o iloa li e ke rua malanga mai sa mo rua sunga I pule onga me sunga fa fenga ingali. O le fa lilo le e te wai fo linga ma so fo manolo ina e fa ina rua fa so mai ile tantou wa fia. Ya. Wanele suatu foi le sunga fenga inga. Ya fata ma foi le ole. Ma to malanga mai mal tanto au. Ya singia foi lau. To fa palauli.
ia le o mo o mai sa mo me o mo lo te ai foi nei ya te roa me se foi tau singa so foi malo loina e le se me ele o mo sa mo e o amata foi na mo sa mo le tau le nei fa papa e o to ngaya yor kala manir se no ngan sunga pula onga mai io ya mo ya ai fa vitai wa tilo o le si fa lo le o ta ua mai lo sunga va tu sumer fa fenga o mele o le usta ta i to lua va tu ia ai le e na no te fa mana tu ia fa mo tau lua le io o le uso palauri le fa ia ta fa ta no nga sa tu paitea ele o le sei ia manoa mai ia palauri na au au mano si mai sa paitea le fa ia ta tu fa ta no nga lo sunga lo to fa mo tau roa ya vai malai le hoi au so ia palauri ma sa paitea o fa vai malai io ya na sa no ina ya misterio dilo na le suatu fengaina e vai lo foi langa o le mena e tau te lo foi alo langa nge ke o fa le ko ngu pala ulingo ka fa le ko ngu goire makaika ai o se vivi anga i le lot o mawala manoa e ta tau te tala noa ya be se to ito nu na ole ale au ngorfa na to ito nu ona fer fainga malanga langa o lo te tau mamate pola sona na fi pesao ai se ia mai se fautanga lauto fa boy por sunga pule o le ale fuanga o fainga malanga na to ito nu mai na fea ia ona fea foi na malanga to ita to le loi Hamilton fa mole ya faftai o le matu malanga sa fai malanga mai tatu tunu i Samoa ile o le astona ya le ana matu tau nu mai nei lauto tunu ile vave ao le o le sa ile file vave ao ia mamato malanga sa mai loi lalo nei i Hamilton o le maute nei le hall le Hamilton Old Boys ya on le maute fa mautu ai nei mo te mine malo fa tele ya ole atato wo sa o le aunga ole tato fa tata nonga ya tonu le to fa si foi le na inisi o vai ngau te fia tapa ile fionga ile fa tama po le president fo i le asocio pule aunga ina issues fo ina tupu mai sa mo ya e ona ole wo mo wai lo lau ai tato wo mo yesu ile matole niu le lua va se lua ya me se foi lo sunga si te tai fa mo tolo ole ale aunga tonu le mfano to fa lo tele mai le aunga le fainga malanga ia o le afo ile fuafuanga i nei vai aso matulanga i ta'alonga ma le nganga fa'aloalo fa'amolomole aftai mo fa'afsini seata ia ole aunga ole matu fainga malanga ia ole malaulia ole invitation le tournament le fa'atino nei New Zealand ia la veai au New Zealand Australia ia Malaysia tunu o fiti matonga ia e pe ole mato ai sketo tu ina mai na le tolo mato talonga le pulu le mato te ai ia a matalava ia New Zealand ia solulu nei mato talong mo na anta itina a New Zealand ia no winga ole o black slide lava le pe a fo ia ia o mato talong lo na lu ole sa ia mato ta aloi male New Zealand maoli ia ona fai ule talonga le stofio le vai asfo ia mau ta aloi mal our chief ia pil pokalame na ole ol mato awoi mai ol invitation ol mala ulia foi le tournament le ole fa nga solo le luogo vai aso ne mal vai asfo alo fa mana ia fa fonga to le tudo o le tele mo wa va no fa pene o se taimi mo le la sunga le suite tai malanga how often mo wa va no nei o le vala aulia tu ma wai pisa tu pu fo ile tero tu sanga o tona ya tu em faina tau sa no mai le tu langa o le no ma vala aulia le ya na so no atu le sanga ya tai mo fa sili ole masangi kai fakau sanga ma ya ma ngai mai ma vaku ya balaulia o Australia le loa fe sulima o Australia fa ile translation o New Zealand ma Australia ma Samoa al kolwa ausa saya loa sulim loa fe suliva yang ko sawe foi la le balaulia le kas
ma wai mai foia ya Samoa le lai pe le wa lima ka usanga le vale le ko bala ulia kulo ingi New Zealand au isi tula mena Australia le lua le kwanga ya le lo bala ulia kulo ingi New Zealand ile lua fe lua fa le lo la wanga i mangi pe kai folinga kai fa ka usanga ma vaku ya bala ulia le Australia o ingi New Zealand ba ma fa lo la ma lo fa fitai ma lo la va fitai tele le fa fonga le tru o le si va ngo te fi fisili lo sunga le fa tama ya reverend na fotimu ya me se fo yo le mo autasi o motu o nga ia representing a mainga le tato au fili le wala nga le na man line pe au fili mo tato tamitia on face 15 sem faina tau sau no mai ba po ana I think ole fo o no mo ma o le lisi i le tato site le I'm for na va tu petero sau no mai le feeling o le tato au nei dai pa kai mo le pa sili o le foi le a ko foi mangi wa mam la mangi si vala ya la foi la pa sili la fionga ole fifilinga la mole aula ole anda itina Samoa mai face 15 la ufo ole ngole aul tam Samoa ya or fifilinga o ya bongo uma ya uma lava ya face 15 uma lava a onga sa wele ile tournament o ala me e ko kupu ko kongwa ya ole lo ko fale competition la ya ele a pia ele le fifilingo a ole kungu langa e se akamu sanga tula men ko kongole ole kungu wa ese ya kalunga ye fa ele failanga ka mia sa ongai ele vale o kamakila yo maile au ya fia uma ya ongai ya ongai fanga fo ya sa pia ilalo kulafo sila kung ko kele kamikyo wa nga ye fili maile I au ya isia nga langa nga ye kongo tournament maile o a fia po fa la sa kup nga ya fea la fa nga ya la ngole au la kungo ele sa wase ai ko kongo ka me sanga nga Samoa ma fa la ma lo fa vtai o le ua manido fo ila le tulanga o le fili na mai no le tatou au ma me se fo o le o so fa mo ngole tanto wa ta longa fa mole le lua va se lua ya e le tanto le sketo ai o a taimi ai o a foi malai mano fuanga e mafai pe mafai na tu va atu so se mai moina le tulanga o le fa mo mole ya ole so nga se tao ole solulu nei kan fa to le solulu nei le mato talonga mo le tula fa le fias ya matu talo I male anda 18 na New Zealand St Paul o le Malaya St Paul le fatino le tulanga le sa o le talonga lona lua o le aso sa ile tula suma lua le uli e mau te talo e male au New Zealand Maori ya male matu talonga muli o le talonga le ma New Zealand Maori fai le Malaya le Waikato ya mal talonga ile stofi ya le la fai o le talonga ma le chief le tulai spululu foi le uli e fai foi la in malai senpo io le sketonga o talona ma taimi mo silfia ya me se foi tato tunu nei sia mai mo ya o taimi na tato talonga ma no fa ala bia Okay, so aso lulu nei lono winga day after tomorrow talonga mo mal au New Zealand au filia tamitia onga New Zealand ole under 18 na All Blacks New Zealand ole Malaya St Paul's le tal fale fiafi ole si talonga no rola so sale ile sfuru longo winga ria ka alori ka ko awari ala helo ko ri ka ko wari ao au taimi wale ele me faina fitu na inisi taimi o te fatu fo ya wa ke longa ni la o le to tele ya se vanga na ta to yo sul misal valu tai na fitu ingo ta longa fa boy sa le ya sa e fo ta sanga tu langa le ya on sila fia fo ta to tunu la tunu ke siano la tunu lo lot e peta I lava e mal ta sanga ya walu lava le me le tournament le se si tuna inga fa na fa tulanga le fa malulu foi le ta fa le ya o te lo lava se le fia le tua metonu uma ma lo fa tai io o no winga fa funga Samoa o le ta longa lona lua ma le New Zealand Maori e faila le Waikato Stadium le stadium le autu ya sa le
ia mana ia te lele ia ma le ta'aloga mulimuli ai e toru ai ta'aloga le tatou under 20 sa moa ma le tou fa'afofoga maua o le ta'aloga ma le chiefs i le tā o le sefulu ma le lua i le aso tofi lonouiga ia o le vaiaso i ona tua ia e fai le mai ala o ani nei fofuanga fa mole lo sunga fa fenga me se foi o le sunga puleaonga o ani nei fofuanga pe mai ata to wa ta longa ai o yai foi nei por kalame foi le feilo ai manai ainga within le vaya so lava le nei fa mole fa moi ya ya pa tai sunga fa fenga pa sinile va ko la sawanga ole ele mo nga vango va ku sawanga o ngai fa nga uma eu foi faia ongai ia inga ma ko mlanga mai ngol fa mo lava ia va nga ma ko ko uma ngele ma ko kanga le la wel fa mo ama ia ka longa le so ostofi ka lo muli ia ka enga ia ko malanga lole ilunga awa kulo ilunga wa ma lo lava nga kala ila malanga ia la ko ainga filo ia la ko ainga ma fa ma ko ai se vanga nga we se fa mo pe nga pingalo ia ia le pulenga e mafaisala ko so siva yang kwam failanga ko ma fukang ia ia ma ko ka ape lava yo la ko ai nga momoli sa o i lo i malava le ma fo ia ko i lo i sa mo ia al kaimingel ma ko ngofo ngelo ma ko kang o le sunga jo ina fa tonu ia ana tule pela mo songa falpua male ka le sei Hamilton e fakasa o lo ngafa male ka singa o ma ko la malanga ko mai ola ko ao ile ka singa ma ko malanga ia pe mori el fa ko kele sunga to ina fa tolu mal faltua mal kalesia ile au ko va mai pe am ka penga ia vaenga uma ia mole fonga ka mafa me soka singa ma ko kangaka a ma ko ia nge Hamilton mori el fa ka sunga to ina fa tolu mal faltua mal kalesia ile anga le mal anga lofai la malanga ka ko kungo al fa lo la ma lo fa vitai o mo le ture alo fa angal por kala be sunga toina o tamor tau te ya e wa le misi le fa fonga mai le sunga ya te lo vo yo le amantu alo lo fia tu le io le kalanga a ma lo si tele le kalesi al sunga toina ya e tau tele popole la tau tele popole wa e o lo ye fo si amantu o lo matu so fa ya tu ngaita ila no na Hamilton ia tiro la fai mo fo ino to la fo el manto lo matua tu la ale tau au malanga o ye se fa mo nga mo tato au kilani ia ole tau fisiri mai le si to telepe mo sina to wa no mai au to tele to tele Samoa ia mo matou fo au kilani nei fa mo le lu va se lua ia so no ina siata ole le fa mo la so sulta se le fo ia to ilunga au kilani ia ole foi la o mai a so ta ia e le mato fisi runga na e o kilani la fa mo ma ko soso ia la fa mo tu la va siata ia te o te fa la lo va nga lea ia asi si ai foi ia ma sa ile se venio tu la nga lea a to so ta ia ole nga ia to fa la mai ala ma tu fa mo le ia ta la lo le la no i tau ai nga fa na o me so pulenga ia mo na ia so luana stoe ia ele to malanga i Samoa mo te to malanga i Samoa le so sul tolu ia la salia ia fa mo na to tu va to mo Samoa ma lo fa tai ala ma to fa tel atu ele tu mamai na fo ia e community au kilani le o mai fo i lo ngol tatu e oi e ta sia fo il tatu papa ki we fa au ta fo la wala mo o man to pa se to fo i mo to Samoa ai wala lei la sunga le pula o mo wala ma no le nei e na no fa visilia tu lava ile tu langa o le ase update mai fa mo le o te lo le issue fo ile ia ile talonga na fena ia ile o nga St Joseph ma not the fighting ile na lata mai nei le market alu te tala no atu le ile unga fo ile le na ta auto ia ile la kapi ma fo nga fo i ono tu langa sa tupu mai ile final le sa fa you dai lo tupa e mo fa na tau so no le ase update ma le tau pula ia fa ka kele kai la vale fa silfo nga fo i la mo fo se silfia ma se mambanga o kapo ka ngui ya telonge e una fo sa mo mo fo nga lunga po kala me sunga ia
ya sueli ya kau fai loi fo ya ye ba nga ya ke lo le ma wa uma ya le wo o mai lo fango ka ko ku ya la ko ka fe ko se fam kalanga mali kulanga la vai i fa la sa kupuma sa inga kai mi yang ko ko nga la pe pe o nga ye fo ya fa nga sa fa ya le social o la o nga kai mi ya ba la pe fo sa fo i me ku po sia o nga i fa la fo kulanga fa pe ma se fo ia le constitutionally social au la o nga ya le nga ye fa sa langa ku ya sentio e fa ka sanga le ko o ya i ka longa sos kalong ya fa pe nga fo ya sa fa cha lu ka sang ia pekai ia sa fa mai pinga ngalo le sungal mista le fionga le miska o kalonga mai langa ko lalo fa penga fo le sungale le silio wa onga mai fo langa ko lalo e ko sa ili ma ko le ko fa ma ku ku nga ia ele ma fa yese sionga ko ole bang o fo le ele fa ye ka nga ma ia le ko lalo fo ia le ma ko e fil ka mo ko e fe lo ko fe ku ku nga ia le fa unga o fa unga la wa ka o ko wa ko ka kala le felekia a sentioma sa pa ku sa ko yo e feleki wala ngi fa salanga o wa ba ben fa kingo ma ko ka lo fo yo songele sa ya nga kakala ai wala ka ya yang fa lo mo fa ya ka o ko ka usang fo ko foi uma o nga ile felek ya ole la kapia sa fa o ko kala fo ka usanga le ko foi sa fa ka la kapi ku sala wala ska ya la ko foi fa sala nga sa ko ya le ko kala sa fa ka ko fo o nga o ko ilo ha fa o nga ko nga ile nga ka foi ku ala ya me se foi ko va ko fo ya i ko ngol fa va ma me so fa nga wa o ma lo nga afiang manga ngala ia sentio la kapi la o ka opo se via ka usanga fo o nga ko ilo le se ko va ya kili ya ile fai unga ya pe o le nganga ia sa ya ile fai unga ile ma fai po afa vai ya ma fai unga fai ele fa pe o le ngwa ma fa sa mo ka le pe wa ya me uma ka ko ku ma le ngai fangua e ma fai ya fa ku nga ya me pe la o le nganga le ia ya uria ka usang fo ko fe lo ai fo le ma le wa onga ma ko ku nga ingi si ba ia fa ye la yo si fu ai ai le se fa mo fa pe fa salanga la kuli langa fa nga ka mi la ko ka ling le le nga ya ka ling me fo la nga u fe feeling o le au le amangi le ka o ko fa salanga ye sa mo ai fa le o le ku ya le ya ku sa uma ya bang mai abi fa nga pe ko fa nga ka mo sen chole mo ke o mai mo ka mo sa kale mai au ka pole le amangi malo fa lo lava asiat malo fa tai tele fa to fa la inga e oi ole a fa tili foi mo le ai ona e ile sia o fa tala no nga man matu au va amasani ai o mana tu ole a se ma se taimi e fa ole tia mai ile lu to o malanga au kilani nei ona fa la lo se tanto o va no maybe rungo sports tala no e fa tili ni se fu nga le nga sa tele fu sa ma to tu ala lo atu ya ai fa tai o le o tala no wo ma wala no ai tala no dono malo fio nga ile pristine o pula onga ya vai atu le su mai fo pula onga al tatu wa onga champini io ya mai mo tele sala fai ai fa tai la o le wa ru su tango va tele ma wo fa fonga la dunu o le fo e malanga mai tamiti o le Coliseo St Joseph i le tatu aule so ila le e pine ai ia tulanga ele o yese fa apito manu ya tasi ona wa se le futia fu vai singa no ia ona pi o metu tu por so fuanga tau fona tatu talia e ia le tamaititi e o so fa ai o le fa ngo lona tau malo vale vantule ia ai le o se fina ngalo ma se to fa ani pule a onga mani matua e tutu po me fa o ia le mo li fa malo ma fa tele la fotu la no le e te lua sau no ai fo ia mo moli ni alo fa nga tele o le to te talo le pa ia lo telo le atunu tama fa na ia e a fifio atu ya wale mole mawina ma le lango suina ma tapo i ole tau mo fainga tatu walo tam fa na ule foi vai aso lo va selu sei mai ang sangwa ku leo pa moi fa mai al ma po kala ngai ngalo fa kai I ka po ngai fangua le mole kala nga fa te tele ka po nga fo ia pa po ngui sa mole au fai ka kalo ia ku sa po ma le sosong ya ele
kau foi mengal por kalame ma sa un ngamel ka ko au ele ngalo foi so sang ka ko malo pe ole lo kai minga mo mai se ko pekele mai le ele malo ela foi miska ka longa se la wa fel so sang mai le ele malo ka mai le mako pa nga malanga ako fa fo mai ya ngalo ya mako mo ya kulanga fa tai o se malanga foi nge wa le ya fa lo inga wa ka penga mai ele nga ko la social wa onga o mai so sang ya ele mako lulunga ma wa ele mako pekele val sumo ko puafe contribution sa ang malanga ya malik seling ile manmano ya leo makwa ang ya mako fa mo ya kula fa taya ka poi mai ya palo fa la kala yak fa mai ai sama po kalam ya malo leo sa no atu ya le suma fenga presidente foi la socio pula onga ya mana foi a siata leo fa mani no inisio tafa pe foi na ya tulanga fai unga ni so la umua ya me ala stup ya na fa fonga mai foi so no anga fa fenga ya pe ave la fa mo foi latina e sale ni ana fa nau ya mana foi de lo fa manino uma auta fa peona fa ne foi ya me se foi ya na matulanga na la foi ni so no anga o atu la so se pula on ya mana yo lo mo le ne ba ngo fa mangingo akideia auta fa ya mo le tu fa sta ya siata ile tulanga foi o tato fataltanoanga nei vaenga le fiafi tele lava foi ile tato atunu nei Aotearoa Samoa pe ona o mai mataua singa ile o no atu le sunga fa fenga ina fatama e fa ftea foi au tafa ya me se lava foi ya fenga ina ma le kale sia o tau sia i matou nei ile matou tonga la pinga ya le foi o le saunoanga le presidente il tato atunu o Samoa malanta puinga ya ole na fose pale fa popo ya ta poi mai ole alo tama fa naui fa mo pe ona masi mai ai mo tu male taula mal tato tunu no sai dinga la foyo sai mo samo ya ta poi mai ole alo tama fa nau ya la foi tadio la ya lo la tu fa mo ya vi ya la vale tu na iso se mea ya ole ma tu tala le pale fa popo sa no anga le fionga presidente e lunga ma ya tato felo ai pe ma foi a tu la mo unga talonga ya ole fa ilo tu la vai pe na ma tu malanga mai foi mani so sui o tato la pisa mo ya la fa ilo tu la vai unga talonga fa mo nga pe na masi mai au tama fa nau ya ma tu tala le ya mo le to lo fa anga se tato tu no sa mo mal tapo inga ya mai sunga le presidente ya mo matu tangata ya me se foi fa na umo fidia ya le la vai manuia le agua toa mal fa alo fa tai le fa utanga me se foi sunga po le presidente ya po le fatama o le fisi fa i wata to ma vai ai mo fa bo to loa o se me maor tatou mele no fai a moa po se tatou me moi ele le la ngole ke le ka ka fa de karikongu ya ka ko se vai ai va tu bele no se tatou me mau por me shua fa wow ya asiata si le fiele tu me uma ole aule anta pena matul ne tau sanga ya na ta pena il champin yo mo ni so fatal no anga mo fai lo ai ya me to tian ta pena ile au sta mai ta pena na oile il tua silvio le taile ta pena ya mo so se ya ta pena la vai ya fai poi ole tau sang fo ya la si la vai ai ya nga le li ya pio le moto tau ave stato au me sala fai o la ro mo vai malo la ina e te loa au sa ngola usunga pula o nga tato au malos e ta sia la vai tu le soi al ale presidente e pe matuale ai se tarito nuino lo tato ferai pa ya alo fatelantu fa sei foina alo fatu ferai ya ona na mai arma to felo inga maltato o malanga Samoa ele tu pele o Samoa u maro afifion papa au Hamilton mo baikato o tele lumpra mela to no fo ai afifio atu fe so ani lango taute ia u malava ia ya mo fo ia vando malanga to ila lo taute tapo ia le lo faivo na ia tatu tama fanau ia mai sole nai tai malanga mai ia o mako pule onga mai pese ngalo ka ve kule kai malanga ali
Fatalo fatua sunga ia siaki sone taleni po brother taleni ia bishop taleni fatalo fatu ia wa pe ole tai malanga sui tai malanga ia ole talinga ia fa moe sala ivao itamua ia emse foi ole fatama o ia foi ole pulea onga no o sala o ia ole pristine ole sosi o pulea onga isamo sunga ia reverend posese ia po fotimu posese ia posese ilungo le tatou por kalame ile nevanga viavi o lea ua I think ole wa join maile matou vainga ai fa malo lava le sai malo le fa toto ole tatou atu malo longa na ona foi maia fa felo ai lo ma tatou ainga sauru po ia e mai so le tatou sa o tele lo po au mai le tatou sa o lungo le por kalame ile nevanga le viavi mananga fa lalo. See you coming. There were no Samoans. I can smell gas. I'll see you soon. No job is too big or too small. We're here to help. Find your gas leak using top-of-the-line technology. Unblock drains using high-pressure systems or cameras. Gas fitting, water leaks. Replace, repair, job done. See you coming. My hot water cylinder exploded. How? Did it no hot water? I'll see you soon. Taimi ole wajile ua Joel uminu jona afalole jula lima ile taimi ya matoni usile ole umato taimi fatasi ole umato taimi fatasi besamoa mo le Silvia foi ole ua toe ua umale do daylight saving mato ole la ua ile sona nafi ole la ua mato follow fatasi tau mafana le swinga ile tau mafana le umato taimi fatasi ai masamoa wa jelola le ua afa fo ile la afa lima to i sotatu turu isamoa ile ni fanga ole fiafi ia ne te iwa tau telelo ya Australia ile to fatu vasapo Elvis Moli po le ale po tase fia ya la to te mile nei ia le ala na le va tu wa email o mai ma to va ngai lunga e au te lola fionga lupe matasila le se isa ulava mau ona failo mai le po fe tonu le se e lupe matasila au te fia failo atu o le ua mau so ta inga male au so Samoa ia le sunga ia mau ia o le tama fa mai na fa ta fea ma fa o peopea fa malemo fa ta vale vale ia ma to fa tu la im fa sa vale e lunga por kala mi fa talo fatu ia te le so malo le folau malo le so fo maruia. Ja, whawhero nei vanga le fiafi asiata, whawhitai lava le nei awa no tā ua mwhai whauna tū mailo so i fua. Ia pora sunga fo i whonga tato por kalame lau tō whārwa i malai. Ia e maise o le so i fua lau le lei fo i mamalo tato o whainga ruenga o lo ngā rue mar tato ofisa au tū i au kilani ni usila. Whawhero i fo i le mamalo le tunu mo whain whatasi mai i le nei a fiafi. Kua pei o se mea tau loto. O lele yo ya o ke topa fai me ka loko o ke longa o ko mau o me ka loko le ane mamalu o tato fans o tato woma pa anga o muritai e le misi por kalame le atunu e ye ka mi ka ke misi ai foi le ka ke maka muri
Sorry, nga uma le pokalame ka fa e muri o ka ki ko fo i pokalame siata. Ai mo fa i lo mo mai le tunu utulanga i vai nga sa e sa no yai. Yo mo muri le nga fa fitai le tunu. I so se vai nga i so se tu le la langi fo no mo mai tato fa sala la. Ile a vea pea o le kautaya i lunga o tato wala ata o le Blue TV. E fai ma woma pa anga i maota malawa. Ia onisi o ainga wa pu e mai lava o matoi tu lava i lunga o TV la popoa, piko stiringa la popoa le lalo. Ia tato porkalame mai mo ai foi. Ia whawhira i foi la inga sale vi. I nai whawhira inga mo lato wharetua. Ia e mai so o le au whai lotu. O lo o ngā rue puno wai. Po whawharetu ia iso se tua le lalo rangi. A wala varta wa suina le pu vai o le ola. Ia a wase manui o Samoa. Male lalo rangi ato. Whawhira i foi taita iso tato atunu a siata. Mai lava i ona taitai. Pe ona iai le au malo o tamaita i pale mia le mamano ka peneta se ia o lava ai. Ia i lato uma wa vea ma au na iso tato malo. Po tangata whaingaruenga po le a lava lo tute tau awe iso tato malo. Whawhira i newa ngona siafi. Ia. A siata o le whatoa mai anei ona whairu na tara no mana sionga arupi matsina. Lea ua whamai ona o tūranga a fo inei e wala o tuilau telefoni o na e te ilunga tato proklame. A le ua wha o mai ilan whanau e tu sai fo i martūranga. O lo tau turita mo e mero na taimi a mo o tato proklame le lei a whapea hoi le ai a na watura o se wha marulunga le atunu o no tūranga pisi. O lea so lea ua sai ei le wafu i matau i tūlanga o le au mai tua se pusa o loa tele. Au wā lawa tūlanga whatotonga ina o tato whartari malo o motonga. Au waratari ngā malo le whono malo o tau purenga o lo o iei nei masina leo le a matatai au. Ia, pe o tūlanga le asiata, whawhiro e tue nei tato o malawa. Whain whatasi mai ti nāmta mā matua. Ia, ai mai se i la tau o lo mafuta mai so se tua laulangi a masamo nei o lo mato mafuta whatasi atu mana ngā whalolo. Ia, malo whaftai le besili la whaftai le tua le umanino au whala. Ia, o le nai whai atu si to ina walanga e le o toi mawolo na malo si mero le tulita moe. Whai tu whai mali ne te fo ua te ele fwisa o ngai taunu umai ai au wha le tonu fo ile le tūlanga le sela ma i oso whafua se i eilo na mai bo le ale tūlanga whapena. Ia, ai o le mesili o le umalama yuru ngalu. Ia, e ma whai ana tu ua nisi mele lei ono nisi mele lei whaftai ia. O le me daua ma le mea pitosili o na taulia. O lo o pisi ngā luenga le lei. Ele o mauala le pisi voi le sa ia le sa o le tātou a inga sa alu ai tia i malan telefoni. Ele o mauala le pisi le na. Ai o le pisi me le lei. O no winga matua pisi a le tau mawhai ngai tuoni. Ai fo ne tātou no foa si pulingi ma ne tātou te unga o moenga. Ia ai fo mafuanga po le me fo tau over sodia o tau Samoa I moenga wa mafua ina fai matau pe tau fale tonu si pulingi po le a tau sa ole tu le mau a fuaina pe ko over sodia io o tau Samoa po le a se mafuanga o tu fa fo ia tatu o loa asiata whaftai mo le whafsili o le tūlanga lea o lo anga ia le tūlanga I le whale le atili o tatou poto whartari malo o tatou motonga. O le tūlanga le I tapenanga whaanei ona pō. I le wō tūlanga ia marulu. A o moenga le lo whapeona iei tono potu nei. Ia nai sila fia lava kwa whada hoi. Ia po le sunga hoi a nei ataua. Ia po mongfui. Ioe. O le ara kwa inga kāwale sa kāwale I lunga o moenga. I le keng whale kong o moenga o le whausia lava I so tatou atunune. Ia mala o lo whausia lava e le moatonga. Ioe. O kamala lea, ele o aru isi puringi whaangi o po. Ese fo ia re kua inga malosi le iai. Ia, wawu ia wawu wa ai malo e malanga mai. Ele whaapea na fo I malo e la ikikero kingo a meu whaapea mai rupu masila a meu whale kongu kako moe. O a meu vai si puringi. Ia au kere yo e kongo poku se I mai a le tapenanga lai whai. Ia ngo ora ia e se o poli mawina hoi. Tūlanga o tapenanga I peona iai malanga whalora. Au te vai atua ni o le te sirafia le ka vale vale le anga wadi ale ali e te fa mai te yo lo no winga o le mala le ala kot fa dai tūlanga I o vaenga fo il fa le inga o tonu o tatou potuma na mawose no e tavale vale le sa ngala le na malanga tu na mawose na va no e tavale vale le sa o ilana fa inga malanga tu tatou motonga
Ya, faftai asiata. Sa maua le vano sa so sa mai tu loma foi le tuangane fo stofine atu pa I tera. Io fa mai sa otu na makere I loala ma marupe matasila a meo le sa I le poku tu loma. Ya sa ko fa sela o fono foi le a fa Australia ma le sunga foi atu loma. Ya le la sa mo se vano kairo la ya sa o se su mai persa. Yo na tari le fasili le wa le fa o kari ya ku ke wa ve ma me fa sala ko ya ko sa o tatu ai ma nga fa lo e ila no dari tonunga ese le ngone na puka ko irsa o ese se ngo sa puka ko irsa o nga lo na potu e ava tulanga ai o I foi tau mo wai foi fai mamango me alta to walo tusa pe afa pe o le ai te le o si la fia wala ngo lu te fa ro ngo o ele fa bookings o ele fa booking si lungo le tatou wa ai afa pela o na e tau fa te ia mai lau sunga fa booking so pot no inga pia tangia mai ese se swafa le nga check in na tu ia le sa o le tatou wa o le tatou inga ia a mau ai se kau kari ko ka ko sa wa po tai lata bali sa o lungo program ia faftai asiata o nga upu palangi fa ne ona po le booking ia tulanga ia o le upu ia lo ke ka pe ngar ke mingi o le ka pe nga mo me books fo ia mo reading books o ke o fa ia langi booking nga o le ka pe nga mo me kusi fai ka wa nga ka ko malo ele ia se time ia siata nga fatanga e we pe matasila me o ke adu ko se poku ono le time fo ile fully book karta to fartani malo so se time se vanga nala le fo son nei tele na mai ia tulanga lo fa foina I tono potu ia mau lo masiava no okota ia e roi ko poku ina ia pu e mese tato live mai tono potu ia nga ko lo ko la ia le fa pe po le ko de poku de sa to fa ia le to fa fo ia tu vasa mara fa lo alo fa tai o vai to le wa join mai le fio sao tu vasa ia afio mai mata mai au wa mami sia o ele te tau mai ele ya se ofisi tala fa le tonu foi le o le ai na ona ivaenga mate tilo foi le yo wanga va I tulanga o le mele o le faina e fa di lo tonu fa le e au no male lo ese fa velo ia tu lo to fa wa misia o rungo tato program lo le ya so nga fua so wa makwa makomisia di la u fio nga sa o fo tato ainga ma ya ol melana le mati tal no ai o meu vaenga le fo o me alofa mauta le ni tu pe tu langa le e te ia wa e totono se potu e no male lo e tangata wa e watu matulanga ya afio mai mtara mai au lo la toi e maro la toi vasa lo toi tali watu me pone ma lo malanga manuia lo to fa tu vasa po lo sunga sa o tatu ainga malo se fo manuia lo to fa la siata po lo fetalinga foi vai malai ia malo for kap puai foi ia ke oro ia ro tusa ia fa pe for taman fa malemo ia ate ne foi le pai la nga sa po ia fa fe lo mo tu la vai wo mo paanga ai le nga ta foi le la foi nga le tua e kar ko ngon nga wo mo nga fa ku ri mar am tango tato maftanga marka ko por kamni yaso ia ele fai la ko fi pa ia ko nga wa ke le foi yaso ka ko vala ia o nga ko ngia wo yo nga ia inga ia et kan ko nga ia le wo ko e au mangule lo fa malanga le le tua i le fai ko kai me lo ngai tanga kai ngai lau fangua mai le mo ka fio mai ngai le manga yo le e masangi ngai yo sa mo ia o le vivela masangi lava ka kiri makanganga ia ka ko ia wole vanga ole fafu po ke I foile ko kai ia fo ka ko ia vivela ia lo manguia la vale e sa mo me uma pa felo ia kwai ka ko ma futanga foi ngai va enga aso ia fa tala fa foi de pulo tato TV le la fionga naftasia fui mono anai ia fa pe foi la foi ngalenga yo lo to la pale pe wa la vale tawa va me no tato por kala mi le aso maleaso ea ole fatalo fana ai acheta ke fai aku anga mafai ala langa ma manga pe fa ma Yesu lo ngai le sale ma ko le ala langa mai ala pa ku ma manga ala langa mai ko tiki ala langa mai ma manga mo ni mawinga ko ka po inga manga ya ma ka ngo fier ko ka po inga wa peila wa ngata foi le pula e fasia
O lo ka kamia ko ele me sa mo fa mai. Mai fa ngolo ko po kala me ba. Mo fa ya si pisi fa mai. Ke va ai o ya sesi vo ya sesi sei fu so angi malo fa fo ya oi. Ele u mama ila si palasi mai les. Ele u mama ila si palas o va. O sa ko fa ngolo ke le asanga pa mai o lau kama sila. Lau kama na ko fa ngolo ke le mit. Ia pia. Kaka kongonga o ia kongonga lenga. Ia Morsi la vieira sko ngai ngo walu e vai si sa mor ma ko maftanga mala uso fa taia toile to fa ya sila tu sai foi mor bala unyo au ia ma to lanch na so ma tango fie ma ko fe lo nga foi longa ma ka soli o de fale o kama lo ka iro foi le kupo king ka fa hau pe ku kusa le ma o ka le o le motonga ma tango fie fa taia foi lo to fa ia fa pe foi ya le tama fa me tama fa ta fe po tama fa malembo ia wa pe o ia le o le o ke ka wa o le o le ku le va fe lo le va fe lo foi le ya to mo pule ka ke u aku yang samari mela ia le fa fi o aku kai kongo fa pe we amu ia sori o le ia ri ia ai le ia par ko fingare o kama ia fa ta fe ia o le va ia fa le o sao ia fa pe we kulanga ia kakalo fa ku fo ye ka ko maftanga ol makango fier mafkama mga yuso ile aso ela stona ina soai mo waru fa lilo me ka ole fa lilo awa esela val mako felo inga fa vale ole a inga sauru po ya malako sau ela si maka mai felo inga malto fa ya tuiloma sa fa ya I ele I loala sila wala o nga sa mga wele ese wele awange I make ya sila mawi lo waku le kula o sa le wa ya fa ngoi po o por kusi wa fa ngoi ia le wa fa ngoi po nga fa uma o furi vo pe la ke le leo le oki o le ki o luli mala fa tanga o luli mala maka o luli sa walu la fa di lo ya awange ya awange lo ama ya o sila o nga lesa o o mako mafkanga sa fai tulanga masangi winga mo merkau feilo inga malanga malau ka puai ia ma fai voinga ka mai la fola I ke karam singa yaire lo wo aku ngo wo sora le picolea inga wo vidi ma ka ko wo ya tuiloma tanu sense ola fie ma fuka ke wo fa pe e ko mo wana ku pe I malanga me eskaria oi mai Brisbane o kamira nga fe pe uri o wanu lo ke fa ngo o le van ke fa ngongon makoainga ala fu ko fa ngonga ya usa la sawanga e le fa sidal malanga le ku Brisbane wa bokurka ngal kamala ku merponge o wa no le ku ga wo buso le failo ya ma wa pea a ko vili mai foi mau o ko er wa ko si mea I love you sida I ke fu fa la mai foi sida I ole longa kongon malai ale la kami o fa ko le si usa atiloma awangi ilo sida le kela ia awangi e fai doa ia ngo la kwa kafe do ai ka kongu fa mai o le wo manga ngo kango e lo sida le pok lo kango pok mo oi o fa au e lo fa wi fai doa sida mama oh my ia nga kia fa di do lilo ba nga ia lo mo nga ma ia nga po ha ia nga kia fa I puka wa la wala ya tu lo male kupe ole or konger po ia fa pe asila ia aya ongi felengi to ina manele lo chila o a ula ke le sipo ya o lo fia ma fuka foi le si uso ya tu lo ma e fa tu ma kala fa la uskari e po aqua e fiula ma e viria kuma uli sikani la ke yo konger poku o vai ku ya o ma ule viri ma ya fa mai e vala uris ka mo awa alu a lo fa mo ia nga mawasi au kopsela Oscar ngar vale ia o va pe aleluia o mate ai o sila mamau ia ko se kale o morka o la sa au ko e se mai lo o pi o lo vai salo vai salo la le ku por fa la vi okay kusa le wa ya le ngalo ai o le ngalo telefon ye fa pe o vai salo sai il pok de ai so le nga ya mo
O le ngā mo moli, le ngā lo mo moli vai salo mga roi. Ngo wa le fa kau sa o vai salo. Tole sa o ngā lea. Angai no voi le fa ya ko pi o lo i vai salo. Ola wa lunga ai sa o vai salo fa ka tan. Ka ai ska vai salo ma ki mo ola ko ya. Na o ke ale kuri ma ko misa. Ira sa. Ai wa vera le ngalo ke fongi vole misa ira sa. Alo ko lo kar ka mi vole le o mai ka ka ro. O ma ko ku nga se ku lo ku wa. O mar fuisa. Ia pe ona nga story le ka fa makala. Ai fa maru ru ku le uso ya sila mama mau. Ia e voi kai mi e ka ke ngimo fa pako ai. E ma vai voi amo. Ya wa fa pe de ai. Ki nga voi makto sila mama vai so me ke de ro kamiro au va pe. A sa voi de rio mau ke fa ya. E sa ngi foi mga malo e la unga i. Ia. Ai le wala va we ri fa ka we fa ya. Foi ko ka se o me yo. Yo waru fa e kalesia. Ia le ila fa vitai la sa o ala le tele ni utala. Wala ngo au ele ni au kara kele ke lo nganga e o au kama ia le nga ko felo ai Samoa. O au kama fo ia nga makua papang war vari ngo le vari da ku ara sunga sa. O ile ia nga no fa toa utara ia fatu le ai o ia te talitonu ina ia o ia tui vasa e le o sitanga tai ai ina mar fa kala le wa me silia le o maua fo ma le dio mau lunga e ina le fa tara na mai fa pe mai na fitoso ai solo o le wheelchair io e fa pe mai wa toso toa o fa fo mara va le toso toa ri ta vale o fo itulang e se fa mo nyango ia sa no anga lo fonga sa o si kama ma ku fakasi e ko tikia ku kusa le mga mi al shape ma folding ya le ngala sa o sa kosa kwala ka vale la sa pipi ya la ya fo le piccole o le langa we tiam pa kan ngo skama ai vai ka pe ya mau se ma sanga ko nga mai pe ka sa si mai ele ka se ai mau le hela ele ia se no mai mau wala o ele po sila nga fa e pa ku pela mangori la awana mo muri le fa stai a tatum tai sili wo fa ona toi taliwa tu fanua ya tu no fo lo mauma sa ili manu ya fo ile to fa tu vasa ya stadium me ala wo ba ya sole le ya ri wo ma ko fa ke le ingal malo sa tu vasa ri nga wo malanga mai sa mo a tonu le mo saua na faini fo Samoa ia le bo vai atsulo tino wa ko in malo si pero tu vasa ga ma ko felo ingi asiata oi tu vasa ga ma ko felo ingi ayo ngore ka ayo ngore ka ila uya ba ai ile vevela ele na ku le fu se tu lo fa ponga la tu ale va vai atsulo tino ne fiafi sole wo ma ko ima wa lunga le tu langa ile soi fu ma lo ina oi e ui a nga o le mele e muringa por kuringa sa le sa le kuringa le ma kuringa i malu pe mata sila tu i vas ya ai fa fetai le tua o ma fa yo to fo ya tu mal manuia fe lo i foi ma ainga e ya fa fo mai foi la ya le fa tu i vas ya o le sa le ma malu ta mai la lo va ainga ale alo tusa ya ma fa malemo i sa mo dei ya se va na ida telefoni anga le se ala le kai au muringa ele lopo fer pa wer ke fo anga fa pe ai ma ki o fa kasi pe fa mai au na so samoni ya kongo ele le ke fo ki bala ga fa lo sata ya ele se mesili e lo to va ya to le ai pa wano le me wo pinne ile io engol tala le i kosola u kamare wotea anga ma kwa malo si sa osori a ole tula le no ma wai le fa pe na luai fa ngoi le po anga o fo ingi fongo e atu te tauna tasila le potu e fono ai ia wata ka fika ngela ka u mau e te tauna tasile a le la pe na lu le fa matalanga le sa o fa pe mai la tu ko e pok ma le si pok ngai mau me tala le to te tongi ma le si pok o le la nga u morongo ko kongi o fisili la o ma vovo o le ana men ko kongi fo le si pok ia le ya le sa no mai pe o sunga le sa na ia se mo mianga ko kongi ngo se si pok
ole se fa mo ngole na potu ai so o lo maro malua tu roanga lo maro telefoni vai salo ole se tau ma yari so tai ngole melia ia pe ore alanga o ka tsanga ya tanue se poku foi le onga sa o aku kaula se ama sion ko lua ia e aku le faide ole mela bo fo wanga fai mai o usela e ma fu mai le ngau wa kala lava si ma fine le ngai mission tolua pa mai e pe ya o ke ngau o fa ku yo kere i do fa mai o nga o aso la e kala bocha e ko anga ye e fai lo ma manga le ma fu mai nga kere lo nga ke ngau va oh okay o fa ku ya kalwa ia o ngor fale o kinga ia o le lo makua ngai o le makua i furu le apa mai ka ngaka i rofa ale le mau ka le la ka ko se ai ma ia ma lu nga la ko la ia o skola se msio ngali o i foi de mangau ma ko ai ia leila wa manino na mater vai mau ia e se vai nga ti tau leila le mangingo ala la ngau tu la nga fo yo ia o mau ia se fa mo se fa tu la le ai te fa uma kwa e ngala makar kal ngole mas wo mang fela fo mako kal ngole ile po ako se e makar ngwa ia si tamalo la usu pe ka nga kale lima por pawalu e tais fole singa mele la ko ngai ngala ngalo le si kamalo ia fa ku era fai ngai ko fa i far ku ai te yo por ke mi ko ya fe mai pikia ku far ku vai que ro foi a uia ia eu mo me ir pouco o tupola ke marolo ai fa ngai kiro ia ngalo le si ta si uso le va tais ia ko fa ia si nga fare kua nga ia e fa ala ma fa ke le avele le puki vode ave se puki faide e puki as fatua ia o maria nga ke fo ke le vangi kala nga mea leila le manino o wi le to yesi batu pe ya mauso na fina ngalo tatu fa se ele au te ro o manino ole me sirin tauria se ata la filni langa le o mai so ole ona sa uni na fanga nga pe matsila to tongi de moenga le wanga yo onga ole le ilo po ele malo sa fa ai mala fa mai no matsila ka mala mai fa ka ole le malo abu fa le ko ole anga va ole mo ole fa feta yo le abu ko ka kingo solo ka malo i ngor tato por kalambe ele ila o ila le wa fo le ngaru fa dilo ia longo vinga e a fia tu i basa a fia tu i lo marco ko ngingo mo nga ole motonga le fa le kongo ile rovinga ole wa ma lo si le ngau o le sunga i porto fatu i basa ole ala wa ngau le mo ngor ka ko motonga ia per tu la gale ia fa fetai moto fa fo si le ma lo si ole tsuwinga le la wa ia sia tai le jafini wo ma ko ma lo si atu i basa ngai ole kai mi sa ma ko fe lo ia ngi sa mo ia e mo ila basa wa ia sa so ani fo le uso tu langa ile fo sa ili se fo le tala le se tasi fo tina tato por klamo tato ia sia sa so tai mai fai mai pe ia langa vai mai ya tu va sa mon ni sela yo o le la sa fai mai e va ai se fo ngau yo tu langa fo ile ro le ngadu lu tala vo le la o matu ia le fo kwa makanga nga pe makanga solo mai kama ia nga ruga tala bo ia to si tala ngale mala nga fa lo ia fa afta yo le wo ilo o tu masa le sa nga wo mo nga mala nga fa lo gari ala kwa ka ko ni va me se mer maga upu e unha fa ai unha fa ai ur ka penga yongi oh my god Igero e lua ngau ia nga fo I o le meta o ngau ano ma le meta o ngau le pinko ya o nei me hafu e tadi ai nei vai ngona fia ya o tuti o mo mio style la tamma ma tu langa fa pena mo tatu langa le tarongo le pinko le vivi tu vas e le meta o le ala io e langa I vai nga na ta o ala fu ilili e sawa ai to tonu ma mea moi o mea le moi ia e sawa ma mea mo ni ma fau nga mo e sawa mai ai rungo me e ta o ala ai fa tailanga leo le to le mo le la o la ata to tu nei nisho
o tātou mata upu whatatanoina o le mata upu lau alunga mai si o tātou atunu i Samoa mau ia se update mai o nei nisi o mata upu ai tātou amata mai ai e le mata upu le ua manu mai le sunga le whaia onga tātou au o le manu Samoa sfuma lima ia ua whaate ia foi le lalo langi o Samoa i le nawa ia so tuana i atu ina ua manu mai lunga e mori teimi mua le whaamatalanga ala i le media release ala lakapi Samoa ia matulanga fo ua tele upu matala o le a se tau update mai e o mai le nei aso ia amata mai ei nei tatu o tonga whaamuremore Taia siata ia malia la varsau noanga e mai le po ia se lilo fo i le whaafonta po e la tunu o le mta upu tonu na o lo ngala lo ni taimi si o tatu tunu i Samoa nei i le tūlanga i le afia i fo i o le whaia o ngau tatu laka au tai to sulimo laka pi i mo lianga ia po so ta inga i mo whainga a inga whaifa malosi po le tūtau mai tai ia o le tūlanga monia asiata langa i ai ia nisio o a inga matau a inga o sia fo i tamali i na so tai mai ma moa mai ai si tūlanga fo i lea mo meo o tala ave o le nei mata upu whapea mai o le mata upu nei na ta oto i se tūlanga i lona o te lenga sa ta oto i se tūlanga le lei ona o le vā lava o le sunga le whaia onga ia ma nisi lava o lona ainga hai peitai o lea e pe e whate ia nisi o ainga e tau iai po tau ainga fo i o si tamari i a mahonui i le toe langa ia mai le mata upu nei lunga o penga te whailanga mai o lea o toe a fia mai te tonu lana kon karatev to amata o le laka pi i tonu lea le avea i o ia ma whaiao ia ai o lea o te whasa o nisi o saunoanga fo i la tunu upo i la tau e tau i sia tamari i le tūlanga lea e pe a tangia mai fo i lea ia wa whanga solo mo rianga na tanga luenga leo whanga solo ia la tu so suenga ai pe o feedback le mo mai tua mai na ta puni wa mai a ona fa ye ni te unga matulanga ai pe a tangia mai e ye se tu lenga le ana mafuai ona toe pe o se me fo na ta pule le i sila le tunu mar fa fonga fo le tunu ona o le wa sia mai lunga i lon tulanga i ave ai ma fa ya onga u tatu au sulima ai o le mea manino lava siata i le whaafonga le tunu. Ona o le iai a inga matau a inga fo o le tamari o lo tustusi mai. Ma whapea mai wa uma na tātia i si tātianga le lei, ma solonga le lei. Le tūlanga le vā lava o mahonuia ma tamaitai nei o lona a inga. Ai peitai. O le pe ua koe au mai o se mea fō ua whakuakupu. Ia ma ua whaina i fo ia le tūlanga i le tamari i anga o sia fo i tamari. Ona o le nei mata upu ala walunga i tala noanga so tatu atunu. Ia pela ona whailoa i se pepa whamtalanga mai le lakapi Samoa. Ia le whapea mai manino lava whapea mai la tūtele whaalawe la vea tūlanga i suesuenga ma le tūlanga wo o iai ia sa ili linga na tanga ruenga leo. Ia ma ua mai a fōi ona whaia mō lianga ma o loo tatala i tua. Ia le susunga ia mase ma honri. Ia e tālia ai le tūla i luma whamsinonga. Ia o vai asol nei, po le mas fōia. Ia e tūla i luma whamsinonga, e tali i ona mō lianga. Ia pe o tūlanga le asiata i mta upu le pe o na whafsiringi ai lau sunga fōi. Mo le nei taimi o le fiafi. Ma lo whawtai sau whiringalo. Tua atu i vasau na whai etu o na whaalau tele lea pe i se vaenga o na mta upu le te fia sau noina lau tō wha tu vasa? After siata o whanonga mo makamaka pia i le mata upu lea ua toe angiangi a le sunga whaiaonga ia sa au nofo mo ma whawpol mea na tupu nei mea e le tōwhia le sunga ia mase a vea whaiaonga pole mea na whatoa tupu teimi na ua tōwhia i o ia a vea ma whaiaonga o le points leo ki kau kilo ia siata o le ke uloko lau whetalainga voi po lau saunoanga renga whai i le taimi le ngā whai koe whai sia ngā kupe karua i ngai a le lakpi. Le ngā e ka uai whapea. O la waenga lea, o lea sa whasea i mahoni i le taimi whai lona anduisa mai male au. Le taiane, le koe au mai a la waenga lea mahoni. E koe au mai a i, koe au mai a i, o le kari la lea.
leo lau sa nga pai o le awanga wera nga ko kiria o skemi a nga funga fola mo kilo le mele kupu mai o le folinga mai wa manga keule ba o le sunga ya mahoni manga tangata ia le latou ai ba fa pe ai nga bo man keu at the city o le wa ko langan maka upo tamai dai ne to aver malo e la tangata lea nga ko fa o so shol melea mo ko kaudo na kala la so no nga fole asiata o le na o le ko kam fayar ba nga le mo ko amaya si uso le e ko su sm kili e mahoni ale anar kari le la ko kili le wo ma ke le me ya ale wo ko langa ngi ko abel malo e ke le apa le asi so tato le ngi manga kunya me le awo ko yo so fa ia el puru ba nga le ya a como foi le manga fanga fa ele sunga le fa ya nga le ba yang paulo so ya manga ko bai bai pasiata maranga fa lon fa tai tu vasa ya fa tai fo ile finga lo mau ole vaenga fa no ole tulanga sa tau mafai tulava e fa popula tu ma tu ala lo ile sunga il faya onga e le o kai anga pele ma ila sa e fa kubuinga ta tonu upu sa yes ole ele taitaya ona pele ma ila la le wingo la utala a tonu e faita watu mafuafu antu i upu watu ina mai pe amale tonu tausanga taluai pe silia tufoni na tutupuai nei mea ia wako ya lia e ngi kaimi a ole fisili why now ole fisili ole miskeli o lilo le ko kisuea now e tātou te leo tau mawhai fo ia me puni mase po le alava le tūlanga o ha whalenga. E leo kā koufo ingi whaamasingo, kuloua, o laisi la fia, o le whaamasingo silia o le tua i tūlanga uma. O a ni vaenga e whale, o a mata upu whaaloto i whale, pe au le whaamasingonga, pe le au le whaamasingonga, pe soa le pule i kua, le ka ko ke vevesi ngai ai le harmony agreement le ka ko yo e whakasi wa fuainga pinga kelenga ko e kau fefeu isi maka upu e ia harmony agreement falo ko i fale ai ainga betulanga uma mavainga fa pena peitai o le fisilingu me kasi e paso ai lo uma fufau why now ai se a ua mangu mai ai lunga ai se a ua whaakarikari ai se ia maea le ka alonga ia ngā loko ai ngai al Pasifika. Ai se a ngā whaakarikari ai se i maua se i ungar su ngā kupe, pe ke le se kupe maua pera i kiki se kupe maua le ngā whaasiva mai ai mase i lunga. O mea uma ngai ngā determine au ka wha o ngai mea uma. O le foi tate tau tilo atu. E atangia mai. O se fe ese se ingai tūlanga o ni whanua. O se fe ese ingai tūlanga o ni whanua. Lea ua mafuai. O ngā mangu mai ai lunga na maka upu lea. Now, a tatou tala noa i nei me o whanua. Ma tūlanga whapena. E le se maka upu whaingofia o le maa ale. Ai a tatou tilo i tu atu. Ai se ala wa avea ai le maka upu ngi whangua. E koe mangu mai ai se maka upu ngi me whaaloko i whale ngā whai. Pe ngā kukupu, pe le kukupu po le alava sa tutupu. How many years ago? E al te au malo utatonunga. A whai kau ke kulia le wha maongi o le wha loko i whale o mea ia. A whai ngā kukupu loangi mea wha pengei ko kongo a inga. Pe wa aia e le usor kua finger kua ngange o ka mama kua wha ngau. A tutupu loa, whai mea sao, lipoki leo. Lipoki roi leo, kai mi lava lea le kupu ai. Tolu, wha, lima, ono, fia tausanga talu ai lea ka ke kau wa ai atu. I leina mawai leina o le news lea. Ai se a ua koe whaangu ai le kaimine ngei ua toe fo ia tuai lea tamari e avea ma whai a onga o le manusamo. O le miske lio lironga. Ai whaafitai i lea tua. Sa ou lapatai ma ou fau tua mai le ngā wau fo tulou wa. E le ngā wau to te le lava. To te le ila tau e alolofa. Le ngai pengo whai atu lau tala le tui vasa ma mau. O le maila, kulou le ngana, o le maila le e kupu ngei
I loko o le board, tu lou le kako su ia makoringiu, ia tuila e por tai fono, ia o ai lava le pele sikenge ngamula uru sa mileoka, o le board, whoever were the board members, I le kaimi le nga kupu ai le news fo ile na sa wai ia mahonri ma faa leo lungo le Campbell Live. Ma faa ma tau le lalo langi, kako wori nganga fai ngofie, o ke fie faa nganga ngana fai ngofie, tau le lalo langi, le faa maongi, corrupt, ai tupe, wa uma upu faa pena, o le lakapisa moa maona faa urulunga. O le mangua le pe mea lea, e maa fua isea, o I tonu ale tilo ai tuila epa malana vaenga le I le board. O I le ua makua se sengi ai le lakapisa le World Rugby. Se sengi ai ia donors. Se sengi ai big sponsors, potential sponsors. Wa se sengi umakangaka ia. Onga ua pā aku le kala. E ai kupe o kou ngai le board. E ai kupe o kou ngai pereskenge. E ai kupe o kou ngai le pulenga. Longo winga mau ke le koe trustinga ngi fund ke le koe vaku ya uko. Leanga se ilonga I sui. O le winga nana le no langona lava I le prokalame lea. Ina ua vai atu ua filifilia ma se avea mawhaia onga. Langonga mamalosi mai le langona o le loto ma le musumusunga leanga ngau le atua. Kalo fai singa I whaia onga. O lea ua e koe savali. I le vanu o le ato le oti. O le mea sa e ngofo ma faa sa kaulo ai le yungi la kapi, ma le pūlenga le iet kaimingai. Now, o le moi ma le faa maongi, o lai mori mau le lalolangi, mori mau sa moa, le anga ngā lolo whaku kangaka. Lai mori mau le sa moa, ma kako io inga, ma le ngā vaenga. Ai I fofonga po o matau o le poa a Samoa, ma le lakapi le chairman le iai. O oe matua e faa le anga inga lo mako ingoa. O oe lea wa e whaalea nganga mā kou le lalolangi. O oe lea wa e le koe whaakari konguinga ai le World Rugby a mātou. Saula ia. Saua iei le kai me ke koe kofo ai. A o le mea la e koe kofo ai. E siliaku o ngā māta ngā ma o onga. Ia wā ngila. Wā ngila le mea ua kupu. O le visiri ngu mera kasi ngai lo umafau. Why now? Ai sea ua au mai ai le ngai kaimi. Ia, ore, peanga ka whaiak. Ole miskeli o nga. Lua lau vaenga mau masila. Au tato iai le mata upulea. Ole lua. Na iai lo u taritonuina. Da ilo ai se i o ile aso le. Se i o fo ile aso ole whaatanoanga maliloia. O na atonu le ai. Olo na ilo u taritonunga. E iai se vaenga ma ale fo ilele e taro sanga ai le lakapi Samoa. E kau fiofi informations ma le liki kua. Se ia mahe ale leisu e suenga leo walanga or kaimiringei. E le ai ma se wha maungianga o ngā mea. Se I vanga na wakare sa mala le wha masingo mwha pe mai. You are now guilty. Or no guilty. O mea ia kau ke whaia. Nga o se foe ai whae e le kau. Au mai, au vaku. He says, she says, everyone. Koso o le mea ngā le kupu. O le tala o le tala I, o le tala o le tala I, kua I mai o, kua I mai I. Aina iai lo u taritonunga. O mata upu la walunga le anga ele se kama I kangaka le kupu oi. O le whaia o ngā whaurulu o le mangu Samoa. So e kakaunga iai se puipuinga whaaloto I whale. Ale laka pi Samoa e tau wala atu se la tūloia e au ngani ai le tūla fono. E au mai se me tau o se name suppressions. Po o se vaenga e tau fia whatkula fongo ai. Ona whaasala laua ni media. Le ngor kamalea. Bore suafa o lea kamari. Se I vanga ngā ua wha maongia whatkula fongo. O le vesidi. Aru ngei la. Aru suakanga o le vaakele mangei mea e umaa e le eise wha maongianga o le whaata inga leu te whaiatu. Aru nei la e le eise wha maongianga o ngei mea. E koe mawhainga koe au ao le ipu vai ua masaa. O le winga lo loko leo le upu o Samoa. E le mawhainga koe au ao le ipu vai ua masaa. La le winga o ngakala le uluma le ipu vai lea. Au kango nge sa saa.
e fiu le vacuum me koe mimiki mai rungo le foloa va tu fa fonga le tunu o ke fiu e koe ka wa mai ele koe mau longa se lau pasenge le kongo ri pula o le winga kongo anga fa ko fala inga le ku e masa lo le ipu vai ele mfain koe wa mai a kongo koe mau mai u parpala e koe mau mai ele koe mau longa mama sa ia isa e fia ingwa e pei fo ia o le mole mea o le fau nga kuku ai e ala ku koe au mai fa mai ku funga se me nga wa kuku ia ele o ku se lau papa malo o ngai ku fa alo e ke ala ku se i mai a ua matua matanga ya le long o le pule i ana le winga langa e pala le ma ai le pala le kala le ala le ala ina vatu ma o te le fefe o te fa so i me fa pengi lenga o le te vatua walai lai fo i lo u ngoa ka u le lo i kala ma me uma e ui la wa le menga le nga mo musu ngai fake page mangi ka nga kai oi ave ngai me fa masingo nga ma me fa penga a le ke fa yaku o la fo ile a challenge o ke fa yaku sa o a fa fonga mai pe a fa pe sa yese ka mai ka tulo a fa sa yese ka mai ka i po se kinkiki le nga ku po ile me le a lu te fa yatu po le alava a fa yo e fa fonga mai ai se nga ile li poki ai le me le ka mi nga ku po a janga ele aru e kau kala ilo tulo e tau tala i leo ka u yo makua avel mele a ole mele a tatou o le fa au fiufi a nga o are me o vevesi wala nga te tau va atu e pe ya ni ese a inga i fangua a le la o mangu e mal mele lu o visiti why now o visiti o ki fa kulo wa o te lepo pole foi kaka ye fele fia mai ke uma ma fa pe mai you know manga ku feelings no awa ka ke fa yale me feelings lang o me yele ngai mea o ke lepo pole pe hurting your feelings to know wa o ke lepo pole pe hurt your feelings ila fa so that's your problem that's not my problem ioi ai pa wa me because the truth hurts o le winga lo ke fa ya ku mai fa fonga mai fo i al to telo tamaiti mate nei til te mile nei a fai o e ola je olanga sa wainga o fai so uncle so step father even your father or brother cousins whatsoever a fai o e ngofo ai lalo polonga ngamia speak up and speak loud kau ka kala lo kai mile ngi ai awor fa kari kingi yeah o winga nga look fa ko ila utala to lo with much respecting ai ka makila iki ya makulanga fa makengeki ya o le me la ka ko fefe wala nga yele se blaming an me lo fefe now e kan ka blaming an me lo fefe for my oh I was scared fasia now is masse a serial killer or sitting was he ever a serial killer was he labeled a serial killer le ai he was labeled as a role model. He was labeled as one of the best captain. He was labeled as such a good leader. Okay, le kali yanga la ya ur ko inga kala leo mai fai mai for mai I was scared because he's a violent man blah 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 blah. Well, we didn't know that. A ole winga la ing o fai yakula wi kala le mele le o kula i mai. That's why mau masila mar fa fonga na junu. Se kalo sia ai le o ye se si le mi lo me ye ku. But sa va kual fa ilo sa va tuale le tu ma le tau longo ele o se fela usunga yes never ever play with fire o le wingo la ukala o ke le loa ya o to fo ia to te fai mai to te loa tu lo ia tu la epa yeah I'm telling you maybe you guys don't know him a or ko inga ele ka alo yeses ya ele ka alo yeses whoever le fa mai fi ka alo ya ku le pa ma fi ka alo I think you don't know him yeah I'm just saying that ele ya ma se mala mai la pa fa pe wa fa mai wo le va nga i ros ko inga nga ma tu le pas not stupid a tu fa fo nga le tu ole tu langa le na mau fa pe ya tu vasa la nga wa le ngo ka fa ngo ile maka up ya le uta fa no ya tu la ngole ya pe yese si va nga te ro fia sa no ai an ta tu tele me ya tu le si ta tu ta mai le si au fa wo ile se price le au te lo le wo lungo ta tu sum ese to a fa fonga me le sunga ya feta ya join mal ta tu sum e ka ku le si va nga
la ngai le lu I le lo loma ai mo le taimi la va tu la no ya u lo pe se va nga te lo fia sa no ai to fa popo le mta upula ya la fa ti vasa ya ya faftai sata o mana ia la ba taliga fia longo ia le falau teleina le mta upula awai e moni le lo sau noanga ia tuna lunga ia lo ia mata upun male kai mi le oso mai e oso man maka upule kai mingi wa sau mo me makenga wa sau mo me fa popo bole sau lo se la pesengi mai e fa ono ia ile ava no fa msno pa o tawol mango limta upui imunu e matua il fesilingi ai se mo pese ava no fo le sunga le loya ai o se ava no fo o le famsno o le amatua i fesilingi ia victims o le limta ile taimi o le ale tau no unga sa ia o le ase fa unga sa la to fa mo ma e amana ia uma famsno ngai tu ia ole mai le luna time se ona mafua mai I se fese inga ese vai ngolo I fese inga ya I ona tato mafau faula ia le ia fianga piona I vai nga fo ia seta piona sau no ia I lo sunga por auto far vai mlai ile tulanga ele ai se puinga ale uni la kapi a mea o ile la to tusi le sa fa pe ona mori mai awan memoria sata sa o mawar tala ile po la stofi sa o mawar ina tala sa tala fo mai tono tato nisi fo ona tato pa anga tono limtanga no manu ta o mawar ina fam kala yo sa so ta ilo la ina nisi o autostala sinia ya ele ta fa ilo fo la tu sofa sa so ta mo se to fam talanga mo se to tala tu sia mele tu langa ta upulele il fa ya on ta to sulimo o le tali le ai sa auto facility ta ya o la so ele ai le uli ai petai sa fa te ele o so mai lungole o sa mo observer tu singa o le mele ai me peye e muria I humanisio o fale fa sala lauma ma tu langa I ofisa fa sala lau ai pe ya I mo sawa I runga tūlanga o me whapea. Mai le o mai ala se tūlanga le lei foi le ma se tūlanga I se tūlanga tuto tasi o tufusinga me pena. Ai pe o popolenga na sa tau la mai le yungi la kapia samo. Ona ia se tūlanga foi le ala tau te puia mai foi o le whaia o lo ilalo la tau o le lato yuni la kapi po le yuni la kapia le atunu po le kapi Samoa. Sa tau lava ona ia se tūlanga foi le fautu ina ai le mtanga luenga leo ia pe a voisi fautuanga la tolo ia I le mtanga luenga leo ina ia tao sia le fasala lawina o le ingo ia mele e munumuri mele la tusi ia bo levanga le lea mai lunga se tasi fo newspaper o lo ina tunu ia paure tulanga asiata maria la sa noanga mai o te au wai foi lo finangalo lea la fa pe o fa fonga mai victims o le name tao ia to sa fa ila lo mafau to sa fa ile le lalo mama fau o ai foi o lo I tua nei tau pulenga po se tulanga mai I laka I kava ai se o le vaka ko maka mo me o ki fa no me o se king o me o pulenga mo le ko pe o le au ya tato e pe o tulanga na fa sta ya se lo finanga fa lia mai au fo ye lo tangata I tulanga le amanga fa lo ma lo fa ja mau va tu fa fonga tu va sa ma fa fonga le tau fa fia ma fe ru o tato proclame e nana te whaia tula te tala. Tu lo wele wha beo se. O le vaenga lea, o le vaenga langa o te tū mahalosi ai le vaenga lea e te te e. Upu moni a leo te whaia tu. O le ala fo ina o au e tele e a whanau a tua whawhine. Tele, le fo tau te sira fia sa mua ne nama le laina le au kau wha leanga matala o loo whai mai. A leo te whaia tu. O la u whai te lea, ma o au fo se. A number one sila fia le leia le tina ia Lina Jang o ai fo ile Silly New Lina Jang o ia fo il fa ulu ngol tatu sa mo victim support she knows me pretty well lo stand il vaenga lea e langa I tauna ave matua fa ali la mi tonu ka loka ka ngaka fa ia me ia la winga o la tala e la to te sa wa ina fa nau ma alanga la ese case so me fa penei tu lo e tau te tilo o mai sai te lua o vaenga fa penei matua ingo me fa penei
no wala tu te usanga na te nei ma to o masia u fa fenga inga masio tina falenga na ma to o se uma vatuna yanta o ma to malanga e asia le campus ale Samoa victim support mo te atu tono ile aso lea o lae faiso su enga leo ua luakua le sikangaka oso la kwa ka vale so ale pa ale victim support le u te vaitele la tua aruakua marka avare ko ki au le fale pito tua le ia me ona pepe fana na ulai ti tu lo war fa fonga la tunu le e tatia ima pe no fa tatu wor ngana fa faingo fie ala kwa ka vale ka le aruakua la ko ki au o boto tu ma ya ole ole ma to tu le aso le na fa ima to felo inga mo moli fo le man to me alofa e to wala tu se man to ministry nei fo o fa marosi leva fo ilea ma wala va no e sa no ise ma to fa fi au mo fo ise sa la fa marosi e yenga ke ngi ko tama tor ma to no mo sa va isa to paitea ioi ole a fea i tu langa fo isa return ma to le iro official ole a fea ia la tu ai ngo fa ke ia fo ia la ki o ngai ka mai ke ngi le ia i uta le victim support ole winga la le na fa ia tu la utala fa fetai ta mai nei na tutupu o me fa pea pe ata tu tal noi i mata upu nei speak up lo ma speak out ia ole ale tau fa mata u se e pe ngo ka fa ia e so la le mi ole anga ai kuri loinga ai o mai lai cases fo inga le o la fo tuanga fo ile fa na wo tu fa fine o fa na u matula ai ngi me fa pe ko kupu fa lo ko i fale ia o ko la va whatsoever ale ma fainga ko comfortable kala ngo ma ya ma ko la ma kwa pili sa wale leo pili leo iwe et na vele o mata upu fa tala no leo ma su e ma ka koso ko ka nga kala nga ele au nga le mele ai a tu mai cases nei fa peni ya e pe no te fa yatu ya o matua nge fu fa solo atoa nge fu fa solo atoa ona tau te tu atu fo ile taimi ma me o lo tu la ima ya tato tu ia so enga fa maoni o le afai so enga fa maoni a leo ya la wa ili mo leo e ui matua i le lo le tu ai nga fa tu nga ave matatu fa tu nai nisi e le o le matanga ruenga atoa e ui a ile makua kilo ku o le mele ai mau ma tu vasa a ka se maka upu ave e pisa maka upu ave mai lo la u ave leo ya tulo ele va peta te fa ya tu o le asis e ka mai don me nga la wa ve leo fa ya here we go again nga le valu le uru mo ka pungo wila ya mo te talo tu ya ile tu ya matua itango mai ya le nga pa ya loto nei tanga te fa yesu enga ngai fa ya le mi tonu ma fa ya le mesa ya pe to fa po tu le na e lungo le tatou por kalame le nei vaenga o le afiafi a o whaafafonga mai foi whanauta mai tai pe la ikiki pe makua po le alava a o e iai tūlanga sawaina whape nei ma a o whaafonga mai please just speak up po le are kūlanga o ngai kupu se sola i lesi next door kulou mo e lesi next door ma e wala au i rofia ola ka u iai ngā me kukupu awa te fefe ai fai aku fo i ro ki ngaro ka ma e tau fiufi a manungase e mumusu ka u lau fefe au yes alo e tau fefe au ka u i community leaders matulanga fa pena ya ai awailange i kukupu mea ngei o le alu koru kausanga muri ange fa kausanga muri ange 10 years later ya ai uma enga ai koe ave koe fa le ngaile ngo se kanga kai pena te fai atu ya o no tulanga fa pea Uyo lea. Ya, o le talia le taimi join mai ai le si tantou malo mai le loi Wellington. Ua ta pale sunga ya feta matalasi. Au whaafonga mai. Ya, mawhai ona mau meiso na vanoi lungo le tatou purkalame. Se silingia la ngalui ma vanga fo ye. Ai se taimi lan join mai. Ai lau sunga mau. Wani si vaenga o loo tutupu tono so tatou waturu. E ese mai ai le mata upula walunga le nei i le sunga le lifa ya onga le tatou Olman Samoa. Taya seta. Ya, ole vai ason tuana nei. Wa e pe ole vai taimi nei o ya fo nge o le fa so i buon kulanga i mo dianga fo nei ole nga hoia o vem tanga tfanga benga.
mai e fe lo lava nai mata usava la udu mon fam sno maulunga il vai sona na tenei il tulanga o le afianga ona tatu tangata pona yalo mo fa na ona tamali ona tina tamaro nga ruenga company o lo o a foi nei le tulanga o le mana o tele male tu ina na o mata I tamau a inga ma me fa pena le ala ma fu ai mo rianga yo le fifth at a servant the pillar to langa na siata e ima dem ta ku le sava la un ta ku le company for the trooper I bason tenei ma o le boto tu mai de luova ya so fa mai ai ya ma tu fatasia ya tu langa I mo rianga ale mtanga rengo leo ya ma sava no le fo sa ile lo ya mo ila to lima la to ya fi ai ma se tasi malanga mai tunu mo o loa afia I tulanga I sona tulafono le pe ona afia ia ia company for la blueprint ia po longa for I si na tamali for I business la wariki ia ole si fam ta pe asia talo afia ia se tasi for tamali ia po se li for malanga mai intia o lo va pe ona ngalue samone se fare se fare o loa pos company for le ti vai na tulanga o loa ia o leo fa peona afia I tulanga o le ngaoia o be tanga tfanga aya afia tuai manisi ma fine se to tolu ma se tato tunu isamone ia le ala o tolo nta upule tau sanfo e ilo ma o tanga rengo leo ia awa lava tulanga o le sa ilinga po fea o tati ila mi o tonu ni mta up nisi mta upu seta no malava fa mstonga ia lewa fa pui fa mstonga maurunga ia se tama lima se fulu tausanga ile tulanga ile toya afia yo luna lava fina moni I tulanga so nga tula fono ma o le ala o fa pui se fulu ono tausanga e no sala fa pui ia le tama ma le tulanga fo ile o le to ta ua o ia o se tama o lona fina le pe ona afia ia o afia nei ia e la tama pe ona afia tausanga tea ia Malaysia afia nga ile le mai tau atu I fa bonga tanga rengo leo se fulu tolu mo lianga o le fanga inga fa malosi se fulu mo lianga o le matai fale ia manisio mo lianga so tanga ile tulanga le ia mai ua a matatuli nei fa salanga se fulu ono tausanga o le tama po le tama le alofa ia pe ona afia toya afia isi ona alo tamaitai ia o se tulanga le tulanga wa pe ona mo nei sa no siata o tatou matatou por kala me tatou te tau ma fai lava tu fa tasi ma ele nga tau la fone o lo nga luen tanga leo o nai fa ala potonga ia pe o fa taua le ola o le victim support group ia ma le tele o nai fa ala potonga o lo te atu vaanga nei ia lo tatou nga ru ina ia fa peona tatou fa leo ina tu langa le te ena o sawanga le ia tonu ainga ai mai se lava ile afianga ona ia lo fa na ia asiata ona imta upuna saval au fa masnonga ba son te nei ia malanga fa lo malo fa tai I lau sunga mau moni so tanto wa ai tatou tele yo mai nai follow up so nai mata upu sa no mai na ofia fa visilia tua o tau mo mai se update ile mata upu le ia pokaki le tanga fo ile sa le wa tua ia fa fasiotia por tanga vale no le malo ya penia mina me so sta malo fari ia paule le vainga le salvation de nei o lai wona te ena no te ena no mo lianga any latest updates mai ele manja upule pele joy sawilunga manja upule fa mo mau ia tu langa na siata o le ngata mta upule ile pe o mali o ile malo ma se tasi foi tama ile I se fa o nga manua ia po tu langa ile tata vale ina e pokati tu ia o le ngata mta upule ile tu langa foi ile te ena e pokati o mo lianga le tole leo ia ma o lo taria te mo te vala o mo famstong ia ma tu langa foi sa ili sana lo ia tu la mo ia tawa ve ina tu langa la mta upu mo famstong ma langa fa lo seta ma lo fa tai alte tele lava o le mta upu le fa lo jo ile tu la mo le tamale le u fa fa puipuina le me tonu la le ko ki fa ya ko mo me o amionga matua matanga lava inosia tu lo
e walanga o le la ua faina tatou tala noi upu nei ona ua mae a mai le fa'amasinonga ua fa'amaonia o le sao lea lausuga mau lea ua fa'amaonia ma ua na mata mai le fa'asalaga fa'amasinonga le 2 tausaga o ona i tulelei lea na to ese inisi o tausaga lea ua tuli le 10 tausaga le fa'apuipui ia le winga la le te tifatu ai ma fai lanka ko fai ar kala i ua matua le winga le mo fa mauni a le mela piko le anga makanga o lona lava fa fine moni o so tanga nei a mau ma tui vasa wa va ai male popole tele Samoa o so tanga nei me tau fala au fasaina ioi o so tanga nei ua tātou wa ai loa e te tau ona tātou popole malolofa i Samoa. Leanga o ie matua le loa i le vātua o i ma le vāta puia o me fai. Ia ua whafongala Samoa i le ko inga ma e ina i nusia matanga. O le uma e nga. Mela le tau o le kiuti. Malanga o le keisi le lau mangu ia i ngei le sunga a isi whaia onga ia mase pea. Ia, enga o se foi whae e le kau walanga e whako a ka kou ka pisa i le me ka o le maka ngā fu i lele ua wha mawinga i oe. Pe a mai au ngā kāra sa mala le wha masino mo wha mai. Ua mai a sa suesuenga ma wililinga ma ua matua wha maonia i nei oe. Ia, ua wha maonia au mea na whai matua inga lea na mai e lea kinkiki ma lea kamai kiki ma lea tina. Tanga dile ye tu inga. Tu va sa le a sau si le fia fale tama. Ole ana ma fu anga ua kele ua o fa ma inga ye lua makua. Well actually e tolu le ua batua nei le tolu le. Ua fa ma ima losi Samoa. Mua. Ua alu i luma ngā oi frekupe. Ua matua sawa le lima tango vale ngā oi fale tupe o nei tangata mangi ka maikai e kukupu mai ai nei tūlanga. Tato walu i mesa sao. O le fesili, ai se a ua kou ngā oi whaalau so o i ngai kupi. O kou ngofo ea mangi kangaka e matua tumu i mana onga mana na o i tupe le whaamalia ina. Pingi ele malia i vai. O le fesili, lua o lesi vaenga le ua tumu ai tanu malala. Ua matua tumu tanu malala i le au pule le uma. E le utu vā le case leo le pule le uma. Fa maro skenge pule le uma i whangau o a uma nei tūlanga māta ngāma ino sia i sila whanga le tolu wa sau i luma le whasio tangata o kama ai e koru le ua matua teli tui vasa o le sa e malanga tu fo i Samoa mara sau mai tau ai me se fo o a whawhit o a se ha e ua whapesi o kako wakungu uma mea ua sao ale tutupu o nei mea ore karisao lava siata maro falo mana sila isa wale sengu Samoa ele kango fie matai ele aisia ku Samoa wale kerenga kango fie makai ele aisia mai ole makau pule mo le o ina toia le e faia mo me nga o kongo fatupe e kusale man makau pule ka wa mau ola vanga ko di male o le vanga la ko faia le vanga foi il plupe ola vanga na le ala fai mala malama fai mala malama la kom ka upu ya o il plupe o le kinga ngai e fai ku fafo e faru tupe fa ka o me e fa o fali o ngai ola ko afuli lingi le nganu due fafo le ko e como fai la ko ainga e fa alu tupe fa ka wele la papa fa ka wele sima are foringa mai la ko di male le mawangere o le vanga la ko fai le mea e le pe foringa mai le kasi ka sang fai ai o lo inga o mea la fo o mea la mba ko plan le e ka mai ka ya siata on ma ko ka mai ya pe ka ko ma fa fai la ko ho kusol me ko ngale le ave o voda la ya anga foi o le ko ki ai wa ku o la ko yang ni fare pa langi o ngisi tangata ngala ko fai ile ave fua o me fare ma fai me fanga oi le ko a mawar company a wa le ngala ko fai a wala le anga ya ma ku le ka ko wa ku pe fai ka ko ainga e fai ka ko fale ma me pa pe nga pisisi ala fai fua la ko le afo ka
longa winga la tangata ia o le makwai fo le whainga ngoi le makwai plan le ia makwa onga le au maripo e whaile homework o le wha mai a whanga oi o mei whakar kampangi e tu tusala mara wanga le whaia mo meo o whanga oi kongo bank o le makwai le moe le po le whainga plan a fika ye e mo aku kausanga wa lua koru kausanga fa kausanga ai whakwa maua longa lima o kausanga whakwa maua ai o longa inga wa leva nga fai male mala malama whainga le koinga ngoi o sia wanga le peo le kamale o mo ni ele ile whainga wha malo si masionga finge le wa pupuri surong kausanga le la ya fia le mero le aisa awa o kama ye mo kingoe e umalonga fai le aisa pe ya mo me Europa Cup foi makwani loa lo fasiska ka da inga nga ia malalang hold the word nga ia la wo fai ko sionga finge se tulo la se pe ko ke nga fanga mai longa mangaba o ko fai la vangi ya mi o le ma fo fa o le afuala ka nga malala wala kiki fo nga spuru ngo te ma kwa ilo ai alu male matanga i lunga ngei mea ta walea a ko sionga a inga akwa ma fa inga ku kamari anga sionga aiwa kaloi oia ongor kamalo le aisa ela wiala karipupua o le aisa ya fuer kai di le mai ola obai wa alu ai mama kai sa mo le aisa o le pumoni la valea ia o le ngar kupulanga o nga foi la wo mo kanga ku makai ma nga ia e ma nga ia si mea e e ru fa le ke ma fa wo malo alo lo ko marka manga ami le anga ia me o manga na ve ai mo le aisa ia sa wia a pipia kure ku se marka kom ka bungi vai ngole asosiata alo fa ia mau so ole wa mau ta to so ta inga male ma sunga ya feta ai mau so fina ngalo hasta ya sata bola no ma na ya tele va ngale o ta to ta no ye le fiafili nei ono tu langa il mon mole ya te la to hoi nei o lo nga du e mai mau nga ruenga mai mau ya tu langa ya la to nga ruenga sa nga du ai ono tu langa le mana tele male mana hoi le wa le si tu o manga o siri ya ku me umai manga nga ke faia nga i lor tama a inga wo fo ye le tu ya te pe fila ya fianga pe ona sia ia le tama hoi le di masulta sanga ma ya fianga ye bo ko banga ku ai lo i makamaki ko ru aseta kamaki a nga ko na ko maki e karo na malo longo i foro kar kala ngoi le ya la pagi a wo olar kala nga kama ia la ko kama famar kala diska bagi ke lo ko ya la ko inga so le angar ka ese sa oi a fangar furua u se tulo a fangar furua u e mo ka nguro ko ma o me la fangar furua u mo muri ka nguro ko oi ya oso me disika bagi fa mai sole ya ele ai la siri ma maolo ko ma siri maolo ko ma fangar pur fana se tulo no fa fona tulo e ka nguro ko ma o ele yo o pur fa ele sa oi la kama ki non ko la fa mai le ai la ele ka ya ro ka mai ro ka ma oi fa mai no marka la wori ko ro e alo ko ma wa fo yo pur fa no me piko siri la sa fa mai le kala la wori ko ro e ala lo e ka ma fa mai sole ke ro ko ma sole ele misi ko pa ka ele ka kon ko ai asiata le ba ka ki ngar ka ma le ka ma asiata ta bon mo le sei ko pa ko se o cara le kukusa le markara mer sunga ya mau e si le la no tamao sala po fa maro tamao sala po o ta si le me mata ti no ngai kuinselani la wai por tonga fala me ma ko fe sofi le vanu ta va le ma ko fa ma ka une tonga fala po le so fe ro va le so tonga fala ye lo ngala si le kula ya sala po kamaya ye ma fa la wala nga wa ilunga ka ko sumi ale le afionga ya feta o le kama le heavyweight champion al me ayo le
Ola ka usa or ka me giki me keringa fa fia rang ko inga. Se tato atu o tele lo ya feta matalasi ya tele lo le te apia mai lungo sum e joy leave fa mole ya pe ma faina tau ono sai mai na tau ono sai mai pe e joy mai lungo sum ole e tau ono te mi te avano mai ai ole e fa nga solo ya fo la fongon mota ya e musu fo ile fonga feta lai tau fa wila ve vo ile o ai fa mole au ta yaila me tau pule ole wa ma wa to ole watalia mai el kouru pori elvisi ole wa vai tu watalia mai el touru po ia le lu ia le matouru po nei wai mai le laumu ai Wellington ne au tali ai la fa mole e fa fonga mai ya feta matalasi to rejoin mai tono le tatu sum fa mole langa lena na ilo atu le tatu producer le to leave ya ai ole la wa maua wa maua e sunga ya feta matalasi ole wa kali mai langa ko kiki masinga pe over masina sa tali ai ai ole wa pe ya lo vai to mo tatu so taiga fa talo fa tu e la sunga le li champion o former champion ya tatu ya feta matalasi ma lo se fo mo e ngol tatu wa por kala bel tau ya e le rivanga le fiafi en faina an mute mai fa mole na lo tanga an mute fole tamai paten ngai ngale te pai tamai pis tamai speaker ngal kulimang mumu na lo ya sa no mai na ya na wakili an tu lo si fonga ilungo le fai tau fiafe ole au mai mo ya ma lo se fo maruia ma lo tato tau fai fa ma lo so foi lo to fal vai mai vai ti ya upo masani ala tunu asiata o lo to fai farfa ye tu mua na lo to ai na lo to si ata tu pule ono tu mua e to feo tafa oia ala iloa e foi ne fatalo fatu lo to fatalo fatu le to fa ya ile le uso ya Elvis Molly tuivasa el tofaya tuivasa ya mai se foi ole tama no fa malemo ya la la uso kota fatalo fatu se watalo fa ile tunu watalo fa ile tunu lo tofa siata so le waku se si urpo ai sa voi se si urpo ma ka un po al mele yaiwa wala tu mu voi le mo puka ko pai e rungo ole a tele voi mo puka ko pai lungo tanto por kalami ai man ye voi tu fa rasta mai inisio tanto ma tanto au fa hippie ai fatalo le mano le tunu e batule le famalo male famua ile le atua malana tausinga ile ne yaso ile ila ulua usonga tumua mapule i tua umala taua ainga le taima le vaa fonati ainga malato tama malato ainga ia tainane foi ile motu salaya ya sua male vai fanua fo mai tulangi sa ole masale au mua male lau niun sai lua tainane le motu sa malo atu ile motu to ole fale ula ia le whaangalo in fo le tapua inga inga salivi o lau tau tapua inga ua manu ia ai Samoa le tapua inga whai pia whatalo whatu mai lavai meunga tele se io oi monga iti e o folo whatu i le nei tu la fiafi wha ma lo whaftai ai whatu e se atu foi watu ma vai malu i puenga ona ua sopo valele ia so pole man vale le fongatia ia o alor fa sau ngale tunu uma sila mio ile polo kalame tau ua le tau ya ai fa te tele la to fa siata mol ne ya no fa te tele la ia malo ala ilo la sunga mtalasi ia e tau
a tu popo e wa fo ia e fengeta o lo lu taimi fo ngol prokalame ai fa tala fa tu fa fira ia tato wo le tato ono le tato taimi fo na tau ma fai tu lava ia te lo fo lo pisi e lo to ma se tato taimi ia manu manunga lava fo i nai minuti o lo to e ona manino ma to vai o le o tali mai ia o le o ma o le tali a le ia le la fo urpo ma tu fo ile e tu sa ola fesili o se Oni mea o so fai o le fau lau lui vai le leia le mangingo o le maka o le vai po i le whaafonga mai wa vai a tufo i wa la fo fai mai o au leu te tua anu sare nei upu o le tua wa mahasangi a i kangaka a o la fesidi o ni au e vanga na whao so i lea fuafuanga po se mea mo i lava o ilo loto maua se talonga fa charity fo i malea fo i uso i o le la tunu ia o le ana mafuanga o lau fa to fala inga faise nga rua poponga e mfaina tau fa matala mai ni fa bonbon lo ia fa tai se hata ia olo tato holanga lo to soi fuanga ma le nei holanga e tato te tau pati mo mea fo inei e whainga taona au sia. O ni mea e lu i tau wina ai o tātou wola. O le ala wale tūlanga o lo tau soifua ma le tātou wola tau te iai. E tātou te tilo lava i mea o lu i tau. O le whaafesili la lau tofa. E le ai e le o se mone oso. Ua leva on au mafau. O le ase tūlanga. E whaafeta i ai antelu. E tusa ai o lana se lau wafe leana. Okay. Na whai ai lana peti. Ia te aula. O te le manatu i se mea whapea. Ai. O te le manatu fo i ni polokiki. I lo manatu. Tama i le tama, toia ina, i le tau toia ina, i le koi kiki ako e inga. Ka o ka kuku i kongo le maia. Au mailo rimas fulu tolu i tausanga. E whaafetau i malo uono se fulu iwa tausanga. Ia ka po waida i kukongo. E, o se mea e le i whaapea na whaafua veta lau. A mise lau whatalenga to wha vai malai. E le ai, e le whaapea na tātala noa. Na e sila fia. Tātele tala noa. Tātele i whaia fo ini ni whauwhaunga. A mea lai whaoso se mea whaapea. Le ai o lo lava manatu. E ta taianga i tua. I le se lau afe lea na ofa i au whaasalau. Le whaapea au whaasalau. Le whaasia te aula. E le aila e le o se lau afe. Ia le sa o le kongo le maia. Ioi. E whapenana whai le talonga whaatamatane. Ai whai ei la male alofa. It's a charity. Ei. Te paonga mo le charity. O tūlanga le peo sa tali hiong whaumimi a te tali matamilo bilo lo to wha vai mlai. Ma lo whaavitai. Se taimi watualanga au se tau watuana au whaafsili au ia ona momori me vulo se fina ngalo o tama wawa levanga sori lau whai e sori tapolengi au kama wa levanga sori lau whai lau wari ia. O lea la o lau whaafsili. O lea watalia mai. O lea watalia mai wa au tele wa lava lau wa ia tu i le post na mai e nei tātou e nei nisi fo ia o tangata te tulituli me tā ia mo ta tu fo ia lau a mai lunga le post al tangata whapea o le wakalia mai o le watalia mai ante lule le lau lui ai lama ai fo ila ngai conditions walanga o lo fina ngalo e fai ngai au kilangi o le mele o te tau fai atu pe tatele ilo e pe tate ata pe tatele va tu fa fonga ale atu nu o lea e mana o Italia e mana o e fai Samoa ai koso koi mama ua mai foi ma se uso ya fonki kurisi ia se ia me so fina ngal o lea sa to Italia tu la ia wala pe wa yo mai ai pe manga o koso aku longo wingo pe o le kau koso aku mama ua fa pui le rufusu ia antelu wa o le mea monia o le te fa fonga mai antelu o lea i ke maka mai porkalame nge. E le ai. O le lui a
o conditions la o le whaataunu uina o le lui. On my terms. O lea wa e talia mai. O terms la. O le tāwhusuanga. E whaataunu ui au kilani. E le avea i Samoa. E tele i tū o te manatu i whaataunu ui au kilani. O au kilani. E sili atu ana to tele tangata o le atunu o lo i au kilani. Samoa i whatasi roi. Ma isi uso a Pasifika. E te lele le population e mawhaina te le e lango lango i le taimi o la whataunu ui nai. A ave Samoa. E le aila e maula le kaimi e whai ai. Salope e le lava se tupe e lango i ai ni charities e taungo whai e o noinga lai i maula le taimi. Lona tōd, lona lua o lau wha o lau whamtalanga, o lau condition. E le aisa mea o le au mai ai fua i tonu, le fionga i a fonti. Ma le tō whai wai, ma le tō whai asiata. E le aisa, o le mea leu whai tuai, o lau lui, o oe mau. Antelu, o oe mau. O le whasau whataunu uina atoa la. E sa ili sponsors e malilie e mawhai ono lātou tū whaatasia se polokalame. Walanga i leise fusu anga whapea ngā se kasi se panga. Ioi, e ta tau fo ila ona sa ili mai. Masalo po se kaimi fight for life po se me wapenga. Sa ili mai la nisi panga. Inga kua kuri e maka ua. A leo lena, ia pe. Ngā rurua le Blue TV. E la tau te whaatino ina le polokalame atoa. Ma tū whaatasi ni panga i pea mai mbongi whanau ni alo tama ma ni alo teine o le atunu u po oi lava. Ia po nisi fo i uso a whainga luenga e fia le whaanga tama lea. Ia ona tū whaatasi ai lea o se polokalame mo lea po. Antelu, o le tā pōpōnga. E whaatino i au kilani e le eve i Samoa. Ele ve Samoa. Ma lo whaptai manino la lo finangalo. No winga manao ia e manao antelu e lau lo le lua panga i tonu i luma o le whalo le malo. Ai o te mifore nao le ua ma savadi wa ave ma ua utai tanu malala. Love talaina. Wa ave ma ua tanu malala. Love talaina vai malai. O le la apel angingi mai ai me wha por kiki. Ele politic. Yes. Ele politic lau. It's on le va o e mau. Leanga peona avatu i lau whamtalanga mua. E se lau le mawhau. Pa o lau le mawhau. Anke lui le tunu. Ke le mawhainga e whaako e se laku. E ke leo e te leo whaalalo lalo i le tunu. Iau upu whekongi ma kau ai mai. O ela lau le wā lea. O tupu mta mali o lea tunu. O whionga i whawhianga inga. O la tō wharetu. O ela lau le wā lea, le wā i vai. Iawe. O le tūlanga tōnu ale nā. Nā o Sofia ai se manatu. Nau tō whaad bai malai. Patu o watu o tōtoro. Alo whaptai. Se watu la i le matou vai ngale ai ngai lungo le proklame. Tui wasa mai se finangalo le toi se furu minute e totoi. A mai so finangalo le tūlanga lea ma le panga lea pe atau nuu ai mai se o vai ngol fusuang. Aftai a siata. O leo o matamata atu ma whanongongo te foi le sunga ia feta matalasi tu sai foi mo le lui. Wala pumoni lava tau yesi au tamai malama la titi vae mon tangata lui. Il tebi foi o le safat paito. A fatun sili safat paito na vai temi o mato. O le tangata lava le luia. O le tangata lana e tau na e te tau ona fai le mea le mana o ilang o ia o le lui. Wala ale se normal lui. Ele ma fai na ona pisa champing. Ai mana tanga te loli fi mata ele fen fatanu ya se vanga wa ye se tasi e na te nga yer kaole le la wa tali mai al sunga ya matalasi e te taula ona fatanu u ya kilai ni mena wai
mai moni ai ele o lui mai asiata ma o tulisi ya le sunga ya entalu ola lui mai matalasi na ola uala ele la semana la paula le me ave la tu i promoter ia ona fa la ve lo le o tau mai o ke lo are te umana fa tole se mana o ngai sunga ya matalasi awai mana o mia la vastanga te momolia na ia ave i longa mai o te mana ola ia o te ile taimi le a mai ia ile pe wa ese fa ya onga ia ese tanga te momolia mai a mo mar solo le al tamapusu ia matu mai lima tamapusu longa ka au fenea malanga me ofkat malanga tamai mele ai masautu wa foi wole le mafkat ia matulanga fa pa ole melo ufana longa tole sunga matalasi ama to a serious ale mele se me pelo ia ele ai ele se me ele se fa ata le me ele se me ka ma ole me mo ia le usa wa olona winga wata tau tato nganu lui e a mataloa on organize le tato fofuanga mai o se tupe fai me a lofa foi lea ia le wata ua le uso ia feta ia o se tupe foi e nga ia o ai lava ni tangata mamai e alua nga ile vaenga seleni o se record foi le tato po Kalamer TV ia malo nga falo alo fa tai fa o ka mana ia le o maua tato o le tato solo o le u se vai o le u mafkat le u maua le mau a mai so fina ngalo le e fa moi tai seta mo le no fa fetai mo mori le fa tai ya feta matalasi o seta ma se pa anga tato por Kalame o seta ma fo e fie le tu no fa longo fo ilan faso o le memo mua i lo tu langa te fie ya seta o kere manga e vaku sengo fo ho le sa fa ya lugar ka fusu kuri mang wala va o ke ro ko ho le la sa fa matalasi lugar ka mi ka ile mo ka le break le au te lenga la fa talanga pe ya se ava no le leile o musuia ya feta matalasi e ko e poso mai e ko ka ko fer faginga i la u le tilo la wala le kilo kurang fa por kiki ai o mai wai e mo kingoa e ia ngai mai sipanga popo o se fa fianga ele ngata o se talonga o se panga mana ia mata ai o le ai ngai male a mangisi panga fa popo ma o le alu forward o mai tangata o se tatu atu no o mau yau kilani e fio ako e maka le media ma ako e to tongi tupe ia wa foi la ni tupe la tatu mo ia le mo sa no ia il tatu ia tamafo o la fa o la mo foi ona tu fantasia ma tu ina tu se fa la tonga ia nga ia kama fusu lo ka fefe mo kam foi kuso mai sa mon se bo manga kuai lo mare lo makua se ata sa ro fa la fa ka ngo malang kama fai dai lo pole ri ia ngo malang kama fa lo io la kuala kama jiki o le masa yo mi kera ko kama o me tois la kuala kama jiki yo le tois ke lo po se fa kanga ka pole bala au me lo mo grandma free io free ando ko fa foi le toi nga o le lava ska kupe me ira le silo makua le fa ka ko fa lo fa mai ma nga ya le ngola kama o le ngosa nga lo kama free fa me lo makua io o le ngo sa o la kama vai mai no le lo makua le fa ka ko fa lo o fenga ma fu mai le ngo fa mai le ka le lo makua le wa kuma la grandson of Tikri ia o le fa i longa le sia kama ke nga kuri da o nga alu le fia afe ma fe ku pe ko no piria o ya le o la Tikri le o sa ma ka ela o fa ngo ya Tikri e lo Tikri lo pepala Tikri e fa por kama ya se tu la lei no niu ya feta matalasi ora matuta po ya foi mai fa mo foi tato wala ata le prutini ora ma foi tu fantasia ele o mi fa sana la wata ta ya fa mo le ai le office me ora fa ya au de fa ya kilo foi pe ole ya i masa upanga ya ala ma foi ngo le ku ma we inga ke manga la ma ke panga mala ka mo krista eso so ya krista before se fa pi fianga mo na tunu ya mai o se tu pata singa o loto mama natu ai o ka ko pe na mari esa no ya feta bela nga fa no sata e tu sai se uma ta walunga mai ya feta langa o le fo ta le fitu wa ta foi no wa le fata di mela wa se ngai fa ai o le fusuanga le
O toi mana tua iro ale le mako kama fusuanga mai sava mai roi fusuanga fai ile falo sainga ya pia sia mo pingi marka malo sa ro fe tau pingi ro ya pia marisi kama or kamiki afakonga fusu ro la ure ka ur onga maka me or game plan nga fa yer fa ya onga pa nga tintin na moiro pepero mo rima or game plan nga onga ka le longo mo ya ku mar maku kama pepe amarima wa ke ia le vai kifa paka de afakonga kifa marka maro upe mai di mai ngor maya mo upe mai ni marka maro iru mo maya makau tau catch de manga va o pungi fa ya fa tur fa ya onga ora mo ku marka maro karier ka le ka mo le mai le fa pe ngi mai lalo of why lai o se mala una mai lai se la lai ve kuna nga fa ya ongar kon ora o se ki mai of why ola lai fa be le fa ya onga pe ya o mo kur ma ngo ro ya kur fa ya onga ona no mai fale ku o fale ku au te vai e tu tam fusua o ele la ala kamare mai ngai au skaria tu vas o de mele na la ngai ma fu no fa yel tala le so se kai mi asi mai lunga o sunga matarasi o lo va ayaku se ko si ai lunga fa pero o au matarasi wa ko si la ku se mai ngalangi ngai au kamai me afo ye tau na fa ta mai fa mo le matarasi o ile ai tole le ai la o ya ole pangalela ya ile asole la sunga mau mai fa pitoa o te sau ni usila ata unur fa moile te lua malanga mai malupe matasila e fai atu lo sponsor te malanga mai te lua mai a vai o fonga mai si fa fine pe se tinale o Christian a vai o fa e a nga fo ile lu panga e to e fa tulanga le le tamale fa tamasa o vode o aula o uno ma fo fo ile o langa o tulanga o promoter ile ma failanga ko e punga o promoter ia e ui a pe e kau vevela mai lo koko ke manga o fo ile le mau ke kala malai mo mapuroku ai ma ko e kau walunga ma wo ke manga e ruang ya upanga ia ala ngai le ai o te musu pe no fa to o le ro fusu me fe pele o o ar wine knuckles na o ke vi meu ai yo le ia la fo tu le vanoa matalasi e sau no nga fai ia fa solo mai au so langa o ta fo le fitu o te tau no o le fai le venga malanga nga tu mul fa lalo pafte chele mo lo o vanoa asiata male tolu o le pefa se fa fetai le lofa le ele o sau ele o fio mai lup masil fa fetai a container o ma fa yen ka o fio selu maxila wa alono winga umal pol kala mengi wa kapa fo isa wipo lu maxil o tu la le pe ke nge o fa pe o security o mapu fa lele ya kai moltato por kala melnefia fi se fa fetai mo lo no na al pawal na la fam talanga mai le fa fonga mai o ankelu le awale fa ele a fua le tofa al vai malai male fionga ya fonti le aise mea ai fua la ua ile mea le o te fai atuai o iate oe ele iai la ua lono winga la lewa e tali mai ele fai alai Samoa ai fai ingei au kilangi ile mea lea okay loa e kele le kupe mawai e fa soa e fe soa ni ai ini charities e au nga iai le fai o le mea lea moni o leo Samoa ngai ke manga kuai o leo i ifo leo e loka ia asiaka mafonki ele ai la ele ai makua pala nga ko inga mea o ke le manga ku i mea pala o le ola fa ile amioton
o mea sa o mea whale tua. O te leo wha maua lunga atula. O lea o whai atia te o e te sau. Whai se ka pōponga o te leo wha peo te wha maua lunga a mea nai ama. Tama, i le tama, tamatane, i le tamatane. Ai, lau fionga lo tu whaasiata. Whaftai tele molu o wanoa, Samoa. Ia, wha manulu atu o peo no whai atu o sopo valele. O so sopo le manu vale i le whangatia. Ia, o iai alolo whaasaunga ni e fiafi. Ai, whaftai tele asiata ma lau tu wha tu vasa ma le usfo i ma le atali i amau. Whaftai tele lava mo le talia o au iau tō Paul Kalame le ni e fiafi. Ia, ai whamanuia le atua. Whamanuia le atua langai. E no fo foi ai olo tu tongia le to fal vai malai an Paul Kalame. Ia, alo fa tele atu Samoa. Manuia le nei fiafi. Ia, afa pia fo nei vai aso atoa. To fa se fo. Malo fa tai jele metelasi. Tato wa fiso tai pea. Ia, tau puleo la le le yo le tu. Ia, ia fa nauni me le tuan tu nei me. Ia tatou te tau mawhai iai. Ia o tuantu, ia uli masau whaivoru tatou utirua me se fo. Alo whatele atu i ante oi mari tatou lo mua i Wellington. Ia mau te whatou whawhatasi lama foi tuisa mau, ia mau watu mua ile uso ia mau sa moa o lo te lele nei promotion sa tele ia sau nong whai tatou tau mawai ai. Siata ele ai se sitala e toi fasilia. Ala fotuia ia te oile fonga tatou Proclame te wha mai. A tatou Proclame ona o nisi o tō tuangia foi. Ia ai whamon mo le taria le whanau ia lupe matasila. Male ngang whanualo. Ai manuia fo fonga na fiafi. Malo whamtai mau te langona vol fina ngalo leo tui vasa ia la wha mai eina le tatou Proclame. Io e siata na le paula valea si mere fie whailo atu le pa ia malo le matoi tō malo le vai mangatasi ia to mau foi se taimi ona au tō a meidon whainga malanga malo le tatou waenga whai al whato tua le tō Samoa ia wala Proclame whanga solo la so sifuru martasi mara sumalua ia talo atu lo tō pa ia mano tō malu ia ele i whape o tō fia o whaisi tala e no whape atu ia mana tua o le so sifuru malelua tatou Kalatina ia i la tō umar tatou tumalo a mata mai whangali wai lele le tongo malauli ia o le a whai le ipu o le tatou tumalo i lea po le alawa sele ni maua ia la tu ina atu vanga whau whai i e fsosoi nai i la tō whainga malanga pana le whatau nuina tatou ipu la sutatse pe o no whanga leo whanga solo ipu ai la au mai le aso sifuma lua whatau nuina ai ia mo nisi whamamana maatiri ia walau mai le ave wheau po le messenger lo nei tangata ia mo nisi whamamana maatiri ia mo tai minei whaftai tele mo lo ua wanoa ai alo whatele atu mo o taule au so whaftai lava ia feta mo whatasi mai ia whamanuia le atua soifua mai manuia soifua manuia ne fiafi whaftai tele o le tatou whamawai ono o tauanunga leo le tatou Proclame nei whaasisilanga popu nei ia ona whamai ai leo le tatou Proclame e mo le fia fia no whatele atu ia te o taule au so soifua mai manuia soifua manuia ia o mai ale tatou Proclame na ona ia whaasisilanga me se fo yo aso soifua ma so whanau tauanunga ai 5 minute ia ona vai alo leo le tatou Proclame ia langa o le so ataiao ele umi fo se tatou Proclame ono tūlanga o whainga malanga tu mo au se talia ili wha moe le whaunga rwa yaso. Ai o le whamurianga o le aso soifua o le atoanga o le iwa suma le tolu tusanga o le tina ia Rosa sa ena pule nuu Ainoa Simoni atoanga i le so le iwa se furu ma le tolu tusanga ia paki mai ia ahua tele tusanga ua fua ia le tua i le reitina ia whai oe maua whaalanu ma ave sili anga iai whanau a inga me se fo i ngā luenga le tualo fatu asiata ma le Proclame ato anga o lo iwa suma le tolu tusanga. O le isi aso whanau, ona aso whanau o le mana mea. Ia, e whasino i le sunga ia tama ai tele. Io a.k.a. Ace Crichton, talo whai. Ma tau vai mai le tamalo Ace. Fato a ole soe ato i le rusu ma le valu tusanga o siana pani popo, fiolai, ka fiolai. Ace, kau mo mia se whakarakarangoanga o il kulanga le oe. Sinisa Biutau Crichton. Ia sa mato wheilo i male whaletua sunga ia Ace America. Ia o le tamaitai tonga tahine tonga. Io e happy birthday to you tahine fo ilole.
mai asia tama proklame mo le toi foi familianga mai siau one and only the tama itele from Utah Ace Crichton o le sita tō fanau o le aso fanau o le sunga ia junior ntauno familia tele le tua ilo waso soifua tama o tama fama sorry aso soifua o la ile ma ro junior o vinga e tu mau bea ile sili ona waulia mai e oe nei tausanga tele alo whaanga mai lau e si pula ma le whanau ia se po isi kairi ma le toi malo whaanga mai asia tama le porkalame ia te oe leuso junior taunu happy birthday ia ngā le leipe fiau kausanga wawa e musu e tau maua e matua wa sinavu ila wawa o nisi o tātou whaamanatu ole weekend nei le tātou whaalinga tele ma le tātou dina I Queenslandi. See you soon. Ioi. Te malanga tu wo mapaanga le tauta ia e tātou whelo ai. Ioi. Real fans le tātou tauta ia e ma e lofa moni a asiata ma le tātou purkalami. So mai la ia matala mai au au. Tātou whelo ai I le wha moe wa tofa. Whātou sanga talu ona wha manuia le tua I le sāvalinga le wha tua le tua sa mo utasi. Ya ngata leo sava no e filo ia I matai. Fionga tama tai pala mia. Fionga le fonga fetelai. Fionga le tai fono le fatu tu le tua sama utasi nisi o minister. Male mamalu fo I le kapeneta ya male mafutanga. O le awaya tu le fa moile. Tato filo e le fa ungo le neiva yaso. Ya na watu ina tu fo ilunga. E tolu aso le fa moe mana tua. O sorry fa aso foraile aso to nai. Aso sa male aso ngafua I le rua I seleselenga o le ticket le na to ina tuilunga informations umal na o le tātou dina. Wa maua tala. Ia pe ia sia kakua mi o kapungi wa kaputu uma ia tātou lau. Ia maava noa e whata waise lau but it's still worth five so taipea. Ia tu ifole si tātou flyers le na I tātou numero lalo le fionga le German to fa au pipenga malie secretary ngalo male mana. Ia male treasurer ia Elizabeth ia o tātou numero na give them a call just in case e toi maua mai se avanoa mo se lau manisi o tickets but as far as I'm concerned pe ia se tātou wa mio o tupuni le va I tūlanga ia o le tātou rua I se selenga I'm pretty sure o nai maua lava se avanoa e maua I mali tātou merchandise latu e whatau sau ofu o le tauta iae whatau sau ula pua o le tauta iae ia tūlanga peo na sila maua uma so sizes whaafisa tai Anastasia tātou uma le self na ua iai le tātou tuafine Anastasia numero tu ina tulunga e mese foi ia le side le iai kapulcha malisi pito ia o na iai le tuafine ia Rosa peo tau se sila mai ula fala le la ina tu e le tamaitai au le leilea ia o lo iai ia le ngol tauta ia le ula pua sorry correction ula pua ia e mese foi ia le miti afu o le availa pola I foi me le tātou pūlou ia o tau Brisbane o se talia I le aso le urua I se selenga le aso ngafua you can still message them ona so oile ma le si tātou wha moe lea le peo na tau fitalai I aitu I vasa I Victoria o tau umalave Victoria the following weekend ia o le a wha au pea ona wha ailu atu tūlanga ua iai ia ma informations e o ngatasi ma le tātou wha moe le tātou whilo ai foi ia I le avanoa me so le tātou galadina lea na tau noa iai pe talai tui vasa le watu ina tui lunga ia le tātou address tūlanga uma au so le tātou sau ni ngalo tūlanga sosa I le mauta tāpuai ia po le maru tāpuai I le address watu ina tui lunga o le isi tātou wha manatu foi o le corporate dinner foi la tau ia Victoria ile va yaso lava yo na tua tu so o I Melbourne na o tu ina tu fo I lunga informations o malava ya e tau le vili mai te o tau le meri mai na u fa fengo fiele tu ina tu lunga ya ula pua e avanoa o te watu mau ya no latu le a o mo fo ya Anastasia ya Marosa to te contact malava ye a fio mai lo se selenga pen of ya o mai tato we vai ma wala avanoa tau te lulu lima matulanga malava po ele tato wata tato tali ye ya mo fu discount matulanga la sola
Io. O le isi vaenga, na ona uto e wha amana tua tulawa. O le dina lea asi tātou vaenga le i America. I'm pretty sure they've changed the hall. Na ona avatu lava. Ia, but to confirm mai lava le vaenga i America, California ia tea. Pe a wha pe ua sui le latou hall. Ia, i le latou fuafuanga. More confirmations mai le tofine ia Marinoa, ma le latou fo i vaenga i California, me se vo Belinda ma le vaenga ia. Ia, ona toi longo pui li ile pe ma malu. O si o tātou watu no. Taurunga le proklame tau tea, nei vanga le fiafi. Se leo le tau tamali i o se ngangana fo i wapa o papa ma so poutu, fo i sinai futu. Alofa tele mo o tau tatu whila i tatu tau te ia i le so te au, ma le ne fiafi, asiata, wharemalu, fa soi fuina.